ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 27, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco, hover kag karon sa madalaguan kag mga nagapauna nga mga balita. Provincial government sang Guimaras may sabat tuhoy sa mahal nga per kilowatt hour sang Guimaras Electric Cooperative. Sa dugang pa nga mga balita, diri naman niya sa bahin sang syudad. Deklarasyon sa State of Calamity bangod sa dengue istoryahan subong adlaw sa meeting sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Dugang pa nga mga balita, 21 ka mga propiedad sa barangay na Mukuntig, Bawan, Iloilo na dalasa sa nga naglabay nga buhawi. Samtang sa dugang pa nga mga talupang ng mga balita, minor de edad nga suspect sa kinawatay sa distrito sang La Paz, ginturnover sa DSWD. Suspitsado nagtuad nga may mga kopdanan pa. Lalaki ginlutang patay sa iyang kaugalingon nga tiyo bangod sa away sa duta sa San Dionisio, Iloilo. Department of Justice ginako nga gutok sa gihapon ang mga jail facilities sa rehiyon. Kag Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. padayunon nga padayon nga ginahingyo siyang Marcos administration nga Iloilo ka akapi sa Clan Expressway maumpisahan na. Kung madalagkuhan ng mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa karon yara nakita sa week number 6 or week number 7 sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Kung sa din sa aton sining mga kabombo, mas dalagko sining mga papremyo. Ang nagahulat sa palabuton sining Grand Draw nagahilapit na gid na lamang. Pero antes mag Grand Draw week number 7 kita nay sa aton sining mga tagpalamati. Sa sunod nga Sabado may mga daog sang 1,000 ka pesos ka cash na pulo ini sila kabilog plus 500 pesos ka balor sang gift pack na sulod pa sa Rocan Gabalde. All in all, sa aton sining palengke draw, 1,500 ang sarang nga madagan sa aton sining mga swerte sa palengke market draw participants. Sa studio draw naman, dalagko pagin nga mga cash prizes ang nagahulat para sa aton sining mga tagdaog. Tatlo mga daog sa tag-1,000 ka pesos ka cash samtang consolation prize winner niya. Tatlo sila kabilog, tag-1,000 sa ila. Samtang sa aton sining major prizes, third prize 3,000 pesos, second prize 4,000 pesos. Ka 5,000 pesos nga premyo para iya sa first prize. Sa mga kabombo naton, sure ball na niya ang premyo nyo nagaulat sa inyo. Kamo na lang niyang ginahulat sa premyo. Kani ano pang ginahulat nyo dira? Ano pang inyo sining mga kakulangan dira? Kumplituhan nyo na. Magtipon sa mga product sponsors. No, kaga isulod sa puning nga sobre butangan sang inyo siniyang detalye dira pangalan kag ihulog sa mga drop boxes diri sa bahin karon sang broadcast center sang Bombo Radio Iloilo. Hindi ganit sa mga designated drop box center sa palibot sang mga kabanuhanan sa R. Florente Pawn Shop branches sa palibot sang syudad. May mga drop boxes man kita dira. Sarang man kamo dira makahulog. Sa aton sini mga kabombo, papisan-pisan kay kung mapisan ka, malapit ang grasya sa imo. Mapisan ka nga maghimo sa imo sini mga entries, dako imo sini nga chance nga magdaog sang cash prizes. Kani waswasanay na dira himo sa inyo sini nga mga entries para iya nga dako man inyo sini nga chance nga magdaog. Detalye sa mga nagapanguna dalagkuan kag mga mainit sining balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nagasala kabala
sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-27 sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, Department of Interior and Local Government Secretary Abalos, pinanindigang purely police operation ang ginawang pagsisilbi ng warrant laban kina Kibuloy at mga kasamahan. Ang Department of Justice naman hinimok ang iba pang human trafficking victims na lumantad na. Ang Commission on Human Rights naman binabantayan din ang sitwasyon. Abangan din ang live update mamaya mula sa may Davao City. 200 mga kapulisan mula sa Region 4A idinagdag sa Kingdom of Jesus Christ compound upang magbantay. Mga miyembro naman ng Kingdom of Jesus Christ umalma. Samantala, dating PIDEA intelligence agent na si Jonathan Morales pinangalanan ng umano'y confidential informant sa PIDEA leaks sa ikanasang rally ng KOJC members sa lungsod ng Maynila. 4 mga Chinese vessel illegal na humarang sa humanitarian mission ng Pilipinas dyan sa may Escoda Shoal ay manampo ito sa Philippine Coast Guard. Investigasyon naman sa likod ng pagtakas ni Alice Go ng bansa umarangkada na sa Senado. Samantala kapatid naman niya na si Sheila Go na unang dumating sa pagdinig at si Cassandra Ong naman no-show sa naturang hearing. Abangan din sa ating sports balita mamaya, Jackie Chan magsisilbing torchbearers sa nalalapit na pagbubukas ng Paralympics 2024. Ang dalawang North Korean tennis player naman na nakipag-selfie kasama mga atleta ng China at mga South Korean noon pong Paris Olympics, posible daw na parusahan. Halos 40 katao naman nasawi sa serye ng pamamaril doon sa may Pakistan. 9 na military aircraft naman ng China tumawid muli sa median line patungong Taiwan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanindigan itong si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na lehitimo at purely police operation ang ginagawa ng mga pulis na paghahain ng arrest warrant kina Pastor Apollo Kibuloy at mga kasamahan na pinaniwala ang nagtatago sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay Abalos, walang kinalaman ang sinuman sa lehitimong operasyon ng kapulisan. Maging siya anya ay hanggang sa supervision lamang ang kanyang ginagawa, ngunit pagdating sa operasyon ay desisyon na ng pulisya ang kanilang sinusunod.
Nanindigan din ang kalihim na nakabase ang ginawang operasyon sa sa hawak at pinagsama-sama mga intelligence operation o intel information ng pulisya. Tiniyak din ng kalihim na hindi niya maimpluwensyahan ang lehitimong police operation dahil sa mas alam-an niya ng pulisya ang gagawin sa operasyon. Dumepensa naman ang kalihim ukol sa natatagal ang pagsisilbi ng warrant. Ayon kay Abalos, napakalaki ng compound ng Kingdom of Jesus Christ at hindi madaling mag-ikot-ikot lamang sa loob, lalo na at laging nakaharang ang mga supporters sa bawat hakbang ng pulisya. Pakinggan muna natin ang bahagi ng pahayag ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Wala pong kinalaman maski sigurito. This is purely a police operation. No? Ako, I've only supervised, but with the reference to operations, etc., it's purely a police one. And it is based on intelligence report, on compiled intelligence. That is why they have to do it. Sabi ko nga, ano ba nangyari ito? Kasi ako naman, I give autonomy to the police. If they feel hindi ako dapat mangharap or what, kasi they know better than me. If they feel there is adequate intelligence report, so be it. If they feel they have to serve it now or tomorrow, what, so be it. No? Ayoko maging obstructionist eh. So I give them that much leeway, and according to their compiled intelligence report, talagang nandoon nga talaga, no? But you know, it's more or less 30 hectares. Ang laki nun, ha? 30 hectares is huge, na marami kang mga pupuntahan ng mga gusali na allegedly may mga hidden passageways, may mga nakatagong mga kung ano-ano. So isa-isahin mo yun. Just imagine that. Not mentioning the fact na baka palapit ka na, umikot ka naman sa iba. So, ganun katilius ito, ganun kahirap ito. Pahayag po yan magkakabumbo ng kalihim na Department of Interior and Local Government si Secretary Benjamin Abalos Jr. Samantala, hinimok naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na lumantad na ang iba pang mga biktima ng human trafficking, kanilang pamilya at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ito ay matapos ngang masagip ng Philippine National Police nitong weekend ang dalawang umano'y biktima ng human trafficking mula mismo sa compound ng naturang sekta na isang 21 anyos na lalaki mula sa Samar Province at isang babae mula sa bayan ng Midsayap sa lalawigan ng Cotabato. Sa isang statement, pinuri ni Secretary Remulla ang Philippine National Police sa kanilang pagkakasagip sa mga biktima at tiniyak sa mga ito at sa kanilang pamilya na babantayan ng Department of Justice ang kanilang kaligtasan. Sa kasalukuyan, ini-evaluate na ng mga kawani ng Department of Social Welfare and Development ang suspected trafficking victims. Nanawagan din ang kalihim para sa mas pinaigting pang kolaborasyon sa pagitan ng Department of Justice, Pambansang Pulisya, DSWD at Interagency Council Against Trafficking para matiyak ang matibay na mga kaso laban sa mga banta ng human trafficking. Binabantayan naman ng Commission on Human Rights ang sitwasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound dyan sa may Davao City, gayon din ang patuloy na operasyon ng pulisya para isilbi ang alias warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy at sa iba pang akusado. Sa pamagitan naman ng investigasyon ng mga tauhan ng Region 11 sa ground na napag-alaman ng Commission on Human Rights sa mga insidenteng kinakasangkutan ng ilang miyembro ng Philippine National Police at ng Kingdom of Jesus Christ na maaring nagresulta sa paglabag sa karapatang pantao. Napansin din nila ang pagliligtas sa mga umano'y biktima ng human trafficking sa loob ng compound. Ngayon din bilang institusyon ng karapatang pantao sa Pilipinas, ang komisyon ay nagpahayag ng matinding pagkabahala sa mga ulat ng mga individual, mga bawal na aktibidad na iniulat na ginawa ng ilang miyembro ng Philippine National Police at maging mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Binigyang din ng komisyon ang apela nito sa Philippine National Police na gamitin ang maximum tolerance at maiwasan ang maling pag-uugali at arbitrary arrest. Bukod dito, kinakailangan na ang puwersa ng Estado sa kanilang paghahanap kay Kibuloy na itaguyod ang mga karapatan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na isagawa ang kanilang mga aktibidad sa rehiyon o sa relihiyon at tiyakin ang kaligtasan ng mga sibilyang naninirahan sa loob ng compound. Nabatid na rin ng Commission on Human Rights ang naiulat na insidente kung saan gumamit umano ng pepper spray ang isang pulis sa isang miyembro ng simbahan ng naturang sekta.
Ngayon din nakikiusap ang komisyon sa mga miyembro ng naturang sekta na iwasan ang pakisali sa mga aktibidad na maaring magsapanganib sa kaligtasan ng lahat, kabilang na ho ang mga puwersa ng Estado, media at mga sibilyan. Ang paalala na ito ay kasunod pa rin ng ulat ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nagsusunog daw ng mga gulong, naghahagis ng mga upuan at panghaharas ng media personnel na nagtatrabaho sa naturang lugar. 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian at dako ho tayo dyan sa may Davao City. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo doon sa kaganapan. Pang-apat na po na araw ngayon, stand-off sa pagitan po ng Philippine National Police at ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Meron daw hanggang sa 200 mga kapulisan na mula pa dyan sa may Calabarzon o sa may Region 4A. Idinagdag doon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ upang magbantay. May pag-alaman naman pong ginawa dito ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. May report o live update ang Bombo Radio Davao. Yes, Bombo Genesis, live tayo dito ngayon sa may KOJC na kung saan ibinunyag ni Atty. Israelito Torion, Kingdom of Jesus Christ Legal Council na 100% na ang naikot at nahalughog ng kapulisan sa buong 30 hectares compound ng KOJC. Ngunit di pa rin makita ng mga ito ang nagtatagong si Pastor Apollo Kibuloy. Pero kinumpirma naman ni Atty. Torion na nagsasagawa pa rin ng drilling sa loob ng compound ang mga kapulisan na kung saan hinuhukay nila itong parte ng lupa na sinasabi umano meron silang na-detect na heartbeat gamit ang ground penetrating radar. Ika-4 na araw ngayon na simula ng pasukin ng kapulisan ang nasabing compound. Ayon naman sa nakalap nating impormasyon, mayroong 200 na mga kapulisan galing sa Region 4A o Calabarzon ang dineploy dito sa KOJC. Sa ngayon, marami pang miyembro ng KOJC ang nanatili sa labas at wala itong balak na umalis bagamat dito mismo sa loob ng compound sila nakatira. Patuloy pa rin na hindi madadaanan ang Carlos P. Garcia Highway o dito mismo sa tapat ng KOJC compound at tanging makakapasok at makakadaan lamang ay yung may mga transaksyon at nakatira at nagtatrabaho sa may tapat ng KOJC compound. Bombo Genesis and Bombo Everly. Okay, sige. Yung 200 miyembro ng pulisya, anong report dito? Nandyan na sila mismo sa compound ngayon? Ayon sa nakalap naming impormasyon, doon mismo sa mismong pulis na nanggaling sa Calabarzon, simula pa kahapon, nandito na sila mismo sa may KOJC. At ayon nga rin itong 200 na kapulisan na nanggaling sa Region 4A, hindi pa ito lamang ang dineploy dito. Bagamat mayroong mga impormasyon na nakalap din dito na aside sa mga kapulisan na nanggaling sa Region 4A, mayroon ding ipapadala pa na 100 na mga pulis galing naman sa PRO 6 at PRO 6 doon sa may Iloilo. At pero ito ay aasahan pa kung kailan ito darating dito mismo sa may KOJC Bombo Genesis. May update din tayo mamaya mula sa may Bombo Radio Iloilo, kaugnay pa rin dyan. Sige, pakinggan natin Bombo Radio Davao ang bahagi siguro ng pahayag nitong si Atty. Torion. Sige lang, out of frustration na kasi yan kaya nga even I would really ask dispensa po sa inyo, sorry talaga kasi out of frustration kaya nga we will do something. I hope I can do something about it. We will hold a meeting about that and pasensya na talaga, out of frustration na kasi pag nakikita sa TV iba yung angling din kasi ng ibang news station so pasensya na talaga we will do something about it. Okay, Bombo Desa, I believe itong naging statement ni Atty. Torion ay kasunod na rin ito nung nangyari kahapon na parang pinaalis yata yung mga miyembro ng Davao City Media Press Corps, tama ba? Yes, Bombo Genesis. Aside doon sa pinaalis kami ni Executive Secretary ng KOJC na si Eleanor Cardona, kanina rin pong umaga, hinaras mismo ang Davao Media
ng itong SMNI, no, itong station na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Kibuloy, at kasunod nito, sumunod na rin ng haras yung mga ibang miyembro ng KOJC. Kung marinig kanina, no, while meron tayong report, no, sa BNN kaninang umaga, maraming miyembro doon nagsisigawan sa may likuran at sinasabi na ayusin yung inuulat ng Davao Media, yung binobroadcast ng Davao Media live on TV Bombo Genesis. Hinaras, anong ibig sabihin? Ano yung ginawa nila? Baka pwedeng ibahagi natin yung mga particulars, Bombo Odessa? Kahapon, kaninang umaga, Bombo Genesis, yung pangaras na ginawa nila ay naka-live yung SMNI. Habang nagla-live sila, binabanggit nila doon na, andito naman yung mga Davao Media na bias at bayaran, no? Bayaran ng gobyerno. So, kasunod doon, nagsisigawan na rin yung mga miyembro na nandito na raw lagi yung mga media na binabayaran ng gobyerno at nagbo-broadcast ng kung ano-ano na hindi naaayon sa gusto nilang ilabas, no, mismo sa balita Bombo Genesis. Para sa mga kababayan natin, mga listeners, mga viewers natin, what we're trying to show dito ay yung dalawang side. Isa, ang side po ng Kingdom of Jesus Christ, at pangalawa, yung side naman po sa panig ng gobyerno, lalong-lalo na sa Philippine National Police, na ilang araw na rin na nariyan sa may Kingdom of Jesus Christ para isilbi yung warrant of arrest laban kay Pastor Kibuloy at sa mga kasamahan nito. At tinatawag ito ng pamalaan bilang lehitimong operasyon. That's why binibigay ho natin, pinapakita ho natin yung dalawang side ng kwento, two sides of the coin, ika nga, mga kabombocaster nation. Anyway, sa ngayon, Bombo Odessa, anong sitwasyon ng mga yung paghaharap ng kapulisan at ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ? Kung may ganitong nangyayari, maging ang media ay napagsasalitaan na rin sa may part ng Philippine National Police at yung pagkaharap nila sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, ngayong day 4, wala namang nangyayari na kahit papaano mga madugong harapan sa pagitan ng dalawa. Kahapon na Bombo Genesis, naging tensyonado nga ang itong harapan, no, ng ating mga kapulisan at nitong miyembro ng KOJC, na kung saan binigyan sila ng 10 minutes, no, kahapon mga bandang 3:00 ng hapon, binigyan sila ng 10 minutes para mag-disperse doon mismo sa area. Kasi kung makikita natin kahapon, maraming malalakihang sasakyan, no, na pinarada ng mga miyembro ng KOJC dito mismo sa Carlos P. Garcia National Highway. Pero kaya nga, nangyari doon ay naging tensyonado at yung mga kapulisan, sila pa nga ang hinaharas nitong mga KOJC members na kung saan tinatapunan sila ng mga tira-tirang pagkain. Hanggang sa ngayon nga, sobrang baho pa dito, no, sa mismong area na kung saan nangyari yung kaguluhan kahapon. At kanina, pagkagabi naman, merong cameraman, no, sa isang media na nasugatan, no, dahil na rin sa panghaharas nitong KOJC members of Bombo Genesis. As to doon sa progress kay Pastor Kibuloy, may mga development na ba? Kasi nababanggit na Atty. Torion kanina na 100% na yung nahalughog nila. May mga traces na ba, Bombo Odessa, para kay Pastor Kibuloy at sa mga kasama niyang akusado? Bombo Genesis, yan nga yung sinabi, no, ni Atty. Torion na 100% na. Pero sa ngayon, patuloy pa rin itong ginagawang drilling, no, yung paghuhukay ng mga kapulisan doon sa parte ng lupa na kung saan meron silang narinig doon na heartbeat. Yun nga, gumamit sila nitong mga equipment na kung saan makakatulong rin sa kanila at gaya na lang nitong ground penetrating radar na kung saan malaking tulong ito, no, para na rin mapadali ang kanilang ginagawang operasyon doon mismo sa loob ng compound. Pero sa ngayon, nakaantabay pa rin kami dito mismo sa labas at nag-aabang ng mga updates pa, no, tungkol naman doon sa ginawa nilang paghuhukay sa parte nitong lupa, Bombo Genesis. Okay. Bombo Ever, with your question, please. Bombo Odessa, nabanggit ba ng Philippine National Police kung gaano kalalim itong ginagawa nilang paghukay at kung meron ba silang timeline o target date na matapos itong sinasagawa nila na pagpasok doon sa tinatawag na bunker kung saan nga daw nagtatago itong si Pastor Kibuloy at yung mga kasamahan niya, Bombo Odessa?
At tungkol naman diyan na Bombo Everly, ayun nga 'no, doon sa nakalap nating mga impormasyon na kanina lang, ito ay may lalim na 30 meters itong lupa 'no, na huhukayin nila. Pero tungkol naman doon sa bunker, ito naman ay pinabulaan 'no, ni Attorney Israelito Torion, kaya ayon sa kanya wala naman daw bunker ang nasa mismong compound. Ito ay basement lamang. Pero ayon nga 'no, doon naman sa side ng mga kapulisan, meron sila ngayong nakitang bunker sunod mismo sa compound na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Kibuloy. So sa ngayon, again, nakaantabay pa rin kami dito tungkol naman kung anong yung maaari nilang gawin 'no, doon sa bunker na nakita ng ating mga kapulisan dito mismo sa loob ng KOJC compound, Bombo Everly. Okay. Sige, mas lalo pang dumarami ano, mga nakikita dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ Compound. Maraming salamat, Bombo Odessa. Siguro mamayang mga a few hours later ano, ay kuha pa tayong mga dagdag na development dyan sa Davao City. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Odessa Nietes. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Sa ating pagpapatuloy mamaya, yun daw hong panawagan itong si dating presidential spokesperson Harry Roque para ho sa People Power ay posible daw hong pagtataksil o may tuturing na pagtataksil. Mamaya po yan. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, may tuturing daw na isang pagtataksil ang panawagan nitong si dating presidential spokesperson Harry Roque para sa People Power para mapalis sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon kay House Committee on Human Rights Chairman Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante Jr. Ayon sa veteranong mambabatas na hindi ito tama dahil nananawagan na itong si Roque para sa People Power para mapatalsik ang kasalukuyang administrasyon. Maalala na kasabay ho ng ikinasang rally ng Kingdom of Jesus Christ members sa Liwasang Bonifacio sa Maynila kahapon, nanawagan itong si Attorney Roque para sa People Power. Nauna nang na-cite in contempt itong si Roque noong nakalipas na linggo at ipinagutos ng House Quad Committee na madetines sa loob ng 24 na oras o 24 oras matapos na magsinungaling para makaliban sa pagdalo sa nakalipas na pagdinig ng panel. May kinalaman po yan sa Philippine Offshore Gaming Operator. Isa itong si Congressman Abante sa 4 na nagsisilbing chairman ng Quad Committee. Nakapokus ang investigasyon mga kabombo sa mga krimen. May kaugnayan po yan sa Philippine Gaming o Philippine Offshore Gaming Operators, illegal drugs at maging sa extrajudicial killings sa ilalim na nakalipas na Duterte administration. Samantala, nag-deploy ang People's Republic of China ng labis na puwersa ng kanilang mga barko sa pagtatangkang harangin ang lehitimong humanitarian operation ng Pilipinas sa May Iscoda Shoal. Sa isang statement na ibinahagi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sinabi nito na idineploy ng China ang nasa kabuang 40 barko, kabilang ang 6 na China Coast Guard vessels, 3 People's Liberation Army Navy warship at 31 na Chinese Maritime Militia vessels na nasa bisinidad ng Iscoda Shoal. Bunsod nito, hindi maayos na naihatid ang mahalagang supply, kabilang na ang special ice cream treat sana mula sa Commandant ng Philippine Coast Guard bilang pagpupugay kasabayan ng National Heroes Day kahapon. Sa kabila naman nito, hindi pa rin natitinag ang Philippine Coast Guard sa pag-uphold sa pambansang interes at pagtiyak sa seguridad ng mga karagatan ng ating bansa. Hinimok din ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard na sundin ng international law at itigil na ang pagpapadala ng maritime forces na makakasira sa mutual respect sa pagitan ng mga Coast Guard.
Una nga rito nitong araw ng Lunes, hinarang ng mga barko ng China ang dalawang Philippine Coast Guard vessels na BRP Cabra at BRP Cape Inganyo na magdadala sana ng mga pagkain at iba pang supply para sa mga personnel na Pilipino na nakaestasyon sa BRP Teresa Magbanwa na nagbabantay doon sa Escudasol mula pa noong Abril ng kasalukuyang taon. 23 minuto makalipas ng alas 12 ng katanghalian. Pinangalanan nitong si dating Philippine Drug Enforcement Agency Intelligence Officer Jonathan Morales ang umano'y kanyang confidential informant. Kaugnay po yan sa kontrobersyal na PIDEA Leaks o itong Philippine Drug Enforcement Agency Leaks sa ikinasang rally ng Kingdom of Jesus Christ members sa Liwasang Bonifacio sa lungsod ng Maynila kahapon. Maalala kasi na tumanggi noon ang dating opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency na isiwalat ang pagkakakilanlan ng kanyang confidential informant nang ito ho'y tanungin nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong Mayo ng kasalukuyang taon dahil nababahala raw ito para sa kanyang kaligtasan. Naging kontrobersyal nga ang naturang dokumento na nailabas matapos nga madawit ang pangalan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang aktres na si Maricel Soriano sa paggamit daw ng iligal na droga. Ang pagsisiwalat naman nitong si Morales na ang matalik na kaibigan nitong si Pangulong Marcos na si Bong Daza na kanyang pinangalanan na isa umano sa mga confidential informant ng PIDEA Leaks ang naglaglag sa Pangulo. Pakinggan po natin ang bahagi po ng paliwanag o pahayag nitong si dating agent o intel agent ng Philippine Drug Enforcement Agency, Mr. Jonathan Morales. Ikaw ay ininaglag ng iyong kaibigan Matali. Confidential informant ay si Bong Daza. At itinuro yung kanyang mga kasama. At bilang kapalit, palit ulo, ikaw ang ibinalik. Yan po ay nandun sa record ng PIDEA. Kuha po yan mga kamambudon sa isinagawang rally kahapon ng mga supporters ng Kingdom of Jesus Christ. Samantala, maalala ho na hinatulang guilty sa San Fernando Municipal Trial Court itong si Morales sa kasong perjury o pagsisinungaling dahil ho yan sa pagsisinungaling nito sa kanyang mga testimonya sa isang drug case noong 2011. Sinentensyahan po siya ng 4 na buwan na pagkakakulong at pinagmulta ng 1,000 piso. Samantala, kuha po tayo ng malaking balita mula dyan sa may Senado dahil yung investigasyon po sa likod ng pagtakas ni dating Bamban Mayor Alice Go dito sa ating bansa. Umarangkada na yan sa Senado. Samantala, kapatid naman ni Alice Go na si Sheila Go na unang dumating sa pagdinig. Kaugnay po niyan, alamin natin pa ang mga karagdagang detalye dyan at mga nabunyag sa naturang pagdinig sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. How did Alice go? Itong naging kwestiyon ni Senadora Risa Ontiveros sa pagsisimula ng investigasyon ng Senado hinggil sa kung paano nakatakas ng Pilipinas si dismissed Bamban Mayor Alice Go. Noong dumating sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, Committee on Women at Committee on Public Services, si Sheila Lial Go ang kapatid ni Alice Go. Wala naman sa pagdinig ng tatlong komite si Cassandra Leong, isa sa mga incorporators ng Lucky South 99 na iniimbestiga ang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Committee Secretary, hiniling ng komite ang attendance ni Ong sa Secretary General ng Kamara. Sa ngayon, ay wala pa rin anyang tugon ng Kamara hinggil sa kanilang request na padaluhin si Ong sa Senado. Gayunpaman, present naman sa pagdinig si Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni Cassandra Ong. First, on July 18th, 2024, there was a flight from Denpasar in Bali, Indonesia, to Kuala Lumpur, Malaysia, via Batik Air 177. It is believed that Alice Guo and some members of her party were on that flight, but Alice's photo was not captured in the immigration record in Malaysia. Second, according to news reports, Alice Guo proceeded to Singapore on July 21. According to PAOK, Alice Guo's likeness was captured at the Kuala Lumpur International Airport. Third, on July 28th, Alice's parents, Lin Wenyi and Guo Jian Zhong, flew in from China to Singapore. Catherine Cassandra Ong may already have been waiting for them in Singapore,
as she was there since June 11, 2024, when she flew to Manila from Manila to Singapore via Singapore Airlines Flight SQ917. Fourth, Wesley Guo took the ferry from Singapore to Batam, Indonesia on August 16th, 2024. I note that all of them presented Philippine passports before Indonesian immigration. Opo, napakakapal po. Passport ng Pilipinas pa ang ginamit. Samantala, ayon naman kay Senador Sherwin Gatchalian, malaking kahihiyan ito sa bansa na nakatakas si Go na walang nakakaalam. Malaking kahihiyan anya dahil buong mundo nagkaroon ng interes dahil sa kanyang buhay at sa laki ng transaksyon na pumapasok sa ating bansa na hindi nalalaman ng ating pamahalaan. Napakalaking kahihiyan to para sa ating bansa na nakatakas si Go Huaping aka Alice Guo na wala pong nakakaalam until binigay niyo po sa inyong privilege speech na wala na pala siya dito sa ating bansa. Yung last appearance niya po sa Senado ay May 22, 2024 at yun na po yung huling nakita ho natin siya dito, physical. Pagtapos na ho nun, nalaman ho natin na 3 bansa na pala ang kanyang naikutan. No? Sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, at sa bumalik sa Indonesia nang hindi ho natin nalalaman. Kaya marami po ang nadismaya na kababayan natin dahil kung ikaw ay may kakayahan at may pera, kaya mong tumakas sa kamay ng batas. Una nang nanindigan si Gatchalian na itutuloy ng Senado ang pagsasampa ng kasong kriminal laban kay Go para sa perjury at para sa kanyang patuloy na pagsuway sa sabpina ng Senado sa kabila yan ng mga ulat na nakaalis na siya ng bansa. Kahit na nakaiwas sa otoridad ang natanggal na alkalde, sinabi ni Gatchalian na sisiguraduhin niyang mananagot ang mga tumulong sa pagtakas ni Go. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po niyan, mga kabombo, pa tayo ng mga dagdag na mga kaganapan ho kanina. Kasabay pa rin po ng unang pagkakataon na nagsagawa ho ng pagdinig para ho dito sa kung paano ho nakalusot at nakapuslit mula sa Pilipinas ang grupo nitong si Mayor o dating Mayor Alice Go patungo sa ibang mga bansa via Malaysia hanggang sa umabot na po sa Singapore at pabalik po ng Indonesia, mga kabombo. Balikan po natin ang bahagi po ng naging pahayag nitong kapatid ng tinanggal na alkalde. Itong kapatid po niya si Miss Sheila Go. Sakay po kami ng boat. Ha? Ano po? Sasakay kami ng boat sa dagat. Boat? Sumakay kayo ng boat sa dagat. Saan kayo galing? Saan kayo sumakay? Hindi ko alam yung lugar. Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon? Siguro. O pumunta kayo Mindanao? O doon kayo sumakay? Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam. Hindi, galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng aeroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O wala po. Tell us the details. Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration. Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga sistema na yan. Dito lang po kasi galing kami sa bahay. Tapos may sunto sa amin na isang sasakyan. Saan kayo dinala? Anong klaseng sasakyan? Van. And then saan nga kayo dinala? Hindi ko alam kung sa yung lugar. Siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko mga masabi. Ilang oras? Hindi ko matantaas yung matagal din. Araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayong umalis, araw din dumating? Halos tapos ng dinner. Pero umalis kayo ng Manila, araw pa? Gabi. Gabi rin. So umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon? Hating gabi. So isang buong araw kayo bumiyahe? Hindi po. Hindi siya isang buong araw. Kung siguro outer dinner, 7:08. Tapos ang lating namin hating gabi na po. So mga 5 hours by van. Tapos ano? Bahagi po yan, mga kabombo, nung kaganapan pa po kanina habang isinasagawa itong unang pagdinig para humatunton kung paano po nakalabas ang grupo ho nitong dating alkalde ng Bamban Tarlac, itong si Alice Go,
At nababanggit nga po nitong si Sheila Go na bumiyahe muna sila patungo po sa isang undisclosed o hindi pa po natutukoy na lokasyon at saka po sila sumakay ng bangka palabas ng Pilipinas. Oras natin, meron na ho tayong 28 minutes na lamang bago po mag-alauna ng hapon. Ipinagutos na rin ng Quezon City Government ang pagsasara sa isang club dyan sa may E. Rodriguez Senior Avenue dahil po yan sa hindi pakipag-cooperate sa mga otoridad kasabay ng ginawang contact tracing sa mga posibleng nakasalamuhan ng unang Mpox case sa Pilipinas ngayong taon. Kahapon po ay naglabas na ang City Government ng cease and desist order para ho yan sa tuluyang pagpapasara sa naturang club. Itong araw ng Sabado, Agosto 24, nagtungo sa naturang club ang Epidemiology and Surveillance Division ng Quezon City Health Department para magsagawa ng contact tracing sa mga nakasalamuhan ng Mpox patient. Target ng mga contact tracers sana na makausap ang mga personnel at mga customer ng naturang club. Gayon pa man tumanggi umano ang management na makipag-cooperate o pagbigyan ng mga contact tracer na magsagawa ng kanilang investigasyon. Katwiran naman itong si City Mayor Joy Belmonte, napapatagal ang ginagawang pagtukoy sa mga nakasalamuhang positibong kaso dahil yan sa pagtanggi ng management sa kabila ng seryosong banta ng Mpox o itong naturang sakit. Ang pagpapasara ay bahagi niya ng responsibilidad ng City Government para humatiyak na protektado at ligtas ang lahat ng mga residente. Samantala, inilapit na ng kampo ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ang kanyang mga kinakaharap na kaso sa United Nations. Nananawagan ito sa naturang international body na silipin at pag-aralan ang kaniyang mga kaso. Ayon kay Attorney Ferdinand Tupacio, ang legal counsel ni Teves, partikular nilang pinasisilip sa United Nations at sa mga special rapporteur nito kung may naging paglabag sa karapatan ng kanyang kliyente. Una nang iginiit ni Teves na siya ay biktima lamang daw ng political harassment at persecution. Inihain niya o ng kampo ni Teves ang naturang panawagan sa United Nations noong nakalipas na linggo lamang. Sa ngayon, wala pang komento ang Department of Justice hinggil naman sa naturang usapin. Ang dating mambabatas nga na si Teves ang itinuturong utak sa pagpatay sa gobernador ng Negros Oriental na si Roel Digamo at iba pang nadamay na individual sa madugong pamamaril noong Marso ng nakalipas na taon. Nasa labas naman ng bansa si Teves nang mangyari ang krimen at mula noon ay hindi na bumalik ng Pilipinas. Naaresto si Teves ng International Criminal Police Organization o Interpol sa Timor-Leste matapos ang red notice na inisyu sa kaniya noong Pebrero yan ng kasalukuyang taon. Nito namang Hunyo lamang, pinabura ng Timor-Leste ang extradition request ng gobyerno ng Pilipinas laban kay Teves at kaagad naman na naghain ng motion for consideration ang kampo ni Teves sa Court of Appeals ng Timor-Leste noong Hulyo 26. Sa ngayon, wala pang desisyon ang Court of Appeals hinggil sa naturang motion. Sa iba pang mga balita, kinundanan itong si House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang pagtuligsan itong si Vice President Sara Duterte sa mga pulis na nais umaresto o mag-aresto sa wanted na si Pastor Apollo Kibuloy na nahaharap sa kasong child abuse, sexual abuse at qualified human trafficking. Ayon kay Congresswoman Garin, ang pagtuligsan nitong si VP Sara sa mistulang pagdepensa umano kay Kibuloy at pagharang na may patupad ang hustisya. Iginit nitong kongresista na ang mga kasong kinakaharap nitong si Kibuloy ay seryoso at suportado ng ebidensya, kaya naglabas na ng warrant of arrest ang korte. Bukod sa Pilipinas, si Kibuloy ay kinasuhan din sa Estados Unidos. Kinundena rin ng mababatas ang tangka umano nitong si Vice President Duterte na alisin ang atensyon ng publiko sa tunay o totoong issue. Binigyang diin ni Garin na dapat maging responsable ang mga lider ng bansa sa publiko at managot sa mga maling ginagawa namang ito. Sinabi rin nito na mahalaga na nagsasama-sama mga Pilipino sa pagtayo para sa hustisya at pagbibigay ng proteksyon sa mga bata. Nanawagan din si Garin sa bawat isa na igiit ang pangangailangan na mapanagot ang may sala at mabigyan ng hustisya ang kanilang mga biktima. Suportado naman ng mga mambabatas ang panawagan ng Integrated Bar of the Philippines Davao City Chapter kay Pastor Apollo Kibuloy at kapwa-akusado nito sa mga kinakaharap na kaso na payapang sumuko na at sumunod sa batas.
Pinuri naman ni One Rider Party List Representative Rogie Gutierrez ang IBP Davao City Chapter sa paglalabas nito ng isang matapang na panawagan na nagbibigay ng diin sa papel nito na siguruhing nakakamit ang hustisya ng mabilis at walang sagabal. Simigunda naman si House Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Hil Bungalon at sinabi na ang pangingibabaw ng batas ay hindi maaaring mawala sa isang demokrasya. Pinuri naman ni Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Asidre ang pagtindig ng IBP sa isang mahalagang issue gaya nito. Ipinaalala naman ni Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang importansya ng pananagutan upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa legal na proseso o sistema. Ganito rin ang posisyon ni Deputy Majority Leader at PBA Party List Representative Margarita Attorney Migs Nograles, kaugnay ng pagkilala sa batas upang mapanatili ang tiwala ng publiko at matiyak na makakamit ang hustisya. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang IBP kasunod nga ng tensyon sa pagpapatupad ng arrest warrant laban kay Pastor Kibuloy na naharap sa kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking. Ipinunto naman ng IBP ang kahalagahan kapag sa pagtalima daw sa legal na proseso at paggalang sa otoridad ng mga korte kasabayan ng paalala sa banta ng harangin ang pagkamit ng hustisya. Ang panawagan nga ng grupo para sa mapayapang pagsuko ni Pastor Kibuloy ay importante sa pagpapanatili ng kaayusan sa lipunan at integridad ng judicial system sa ating bansa. Kaugnay pa rin po sa mga usapin mga kabombo dyan sa may Davao City. Ito hong nagpapatuloy pa rin na pagnanais ng mga otoridad na mahuli ang puganteng pastor at yung pag-iisyo nga ho ng o pagsasagawa ho ng drilling operation para humatunton yung sinasabing bunker na posibleng kinaroroonan ng puganteng pastor at ng kanyang mga kasamahang mga kapwa-akusado. Kuha tayo ng mga dagdag na development sa pagitan naman ng linya ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Attorney Marie Dina Fuentes, Legal Counsel ng Kingdom of Jesus Christ na nagsimula ng mag-jackhammer ang Philippine National Police sa isang area sa Kingdom of Jesus Christ compound ngayong araw. Ayon kay Attorney Fuentes, gina-jackhammer ngayon ang basement ng Jose Maria College kaya napilitan silang magsuspende ng klase sa loob ng isang linggo dahil hindi na umano pinapapasok ang mga estudyante, miyembro at maging ang mga abogado ng KOJC. Dagdag pa ni Fuentes, 3 beses na umanong tinirgas ng kapulisan ang mga tagasunod ni Kibuloy. At ginamitan pa umano ito ng LRAD o isang nakakabinging acoustic device. Bagay na pinabulaanan naman ng Philippine National Police at iginiit na ang mga paratang na ito ay walang katotohanan. Hindi umano sila gumagamit ng tear gas at may hawak din silang video na mismong ang mga miyembro lang din ng KOJC ang nagsusugat at nananakit sa kanilang sarili para isisi sa kapulisan. Mga dugo na talaga sa kamay, sa braso, na to make it appear na maaaring ito ay galing sa pamamalo, galing sa pangpapananakit ng mga pulis. As to the extent ng mga sugat ay hindi naman ganun kalala. But enough to make an impression na itong mga sugat na ito ay galing sa mga pulis. Kung nakikita naman po natin, may mga videos naman po tayo, may mga documented naman po yan sa body-worn camera na talagang ang nag-i-instigate ng gulo ay sila at ika nga ay nagdedepensa lang ang mga pulis natin pero sa kwento nila ay sila ang hinaras, sila ang pinalo, sila ang sinugatan ng mga pulis po natin. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, confident silang 2 heartbeat ng tao ang nadetect nila sa area na pinaghihinala ang may bunker at pinagtataguan ng pastor. Hindi umano sila titigil sa paghahanap hanggat satisfied na sila at masuyod na lahat ng sulok at hanggat maimpormante silang nagsasabing nananatili pa rin si Kibuloy sa loob ng compound. Samantala, binigyang din naman ni Attorney Fuentes, abogado ng KOJC na simula Marso hanggang kasalukuyan ay hindi pa raw nila nakikita ang puganting pastor na si Apollo Kibuloy sa loob ng 30 ektaryang compound. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin 17 minutes bago sumapit ang launan ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa iba pang malalaking balita, nanindigan ngayon ng Commission on Elections sa una nitong itinakdang araw para sa paghahain ng Certificate of Candidacy, kasunod yan ng apela para iurong ito. Unang inirekomenda nitong si Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na iurong mga araw para sa paghahain ng kandidatura at itakda ito sa Setyembre o Disyembre mula sa nakatakdang Oktubre 1 hanggang 8. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng House Resolution number 91942 na inihain sa Kamara de Representantes. Pero katwiran naman itong si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, magkakaroon lamang ng malaking epekto sa preparasyon ng komisyon ang tuluyang paglilipat o pagpapaliban sa takdang araw ng paghahain ng kandidatura. Inihalimbawa ni Garcia ang target ng komisyon na pagresolba para sa mga petisyon o petition for disqualification, petition for cancellation ng mga COC at deklarasyon para sa mga nuisance candidate. Kung sakali pong iurong ang schedule, tiyakan niyang hindi matatapos ang desisyon para sa mga naturang petisyon sa akmang panahon. Isa sa mga halimbawa rito ay ang deklarasyon para sa mga naturang kandidato na balak nilang makumpleto hanggang sa Nobyembre 30. Kung sakaling matatagalan pa at hindi matapos sa tamang panahon, maaaring maisali ang kanilang mga pangalan sa baluta na tiyak na magkakaroon daw ng labis na komplikasyon. Kailangan din niya na mahaba-habang panahon para sa pag-imprenta ng baluta na tiyak din maapektuhan ang schedule kapag iniurong ng hanggang sa Disyembre ang paghahain ng kandidatura. Katwiran pa ng hepe ng Commission on Elections kung gusto talagang tumakbo ng isang kandidato, bakit pa kailangang iurong ang filing of Certificate of Candidacy sa mahigit 2 buwan. Samantala, umaabot na sa kabuang 693,558 na botante na ang nabura sa nagpapatuloy nga na paglilinis ng Commission on Elections sa official voters list bago ang 2025 midterm elections. Sa inilabas na data ng poll body nitong araw ng Lunes, nasa 249,343 na rehistradong botante na ang kinansila dahil pumanaw na ang mga ito, base na rin sa sertipikasyon mula sa local civil registrar. Nasa 220,664 naman na botante ang natanggal matapos nilang piliin na ilipat sa ibang lungsod o munisipyo. Batay din sa komisyon, natuklasan sa automated fingerprint identification system na nasa 179,141 na mga botante ang may doble na registration at nabura ang kanilang registration records. May 42,236 naman na registered voters ang kinansila matapos na mag-apply para maging overseas voters. Tinatayang aabot sa libu-libong opisyal at kawani ng pamalaan nang makikisa sa isang benefit fund run na inorganisa ng Civil Service Commission na nakatakdang ganapin sa darating na Setyembre 1 ng taong 2024. Ang event na ito ay tinawag pong Vibe Run, takbo para sa mga servant heroes. Ay naglalayo pong pangalagaan ng physical at mental well-being ng nasa 1.9 million na civil servants sa buong Pilipinas na naglilingkod sa iba't ibang ahensya ng pamalaan. At bahagi rin ng month-long Philippine Civil Service Anniversary Celebration sa buwan po ng Setyembre. Ang naturang programa ay isang pagpupugay sa mga nasawing government employees sa pamagitan po ng pagbibigay sa kanila ng one-time financial assistance na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Gayon din ang plakahon ng recognition at scholarship grant sa kanilang immediate family member. Simula ng ilunsad dito noong taong 2011, ang naturang programa ay nakapagkaloob na ng tulong sa 249 na mga awardees sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Hinimok naman itong si Chairperson Nograles ang lahat ng mga government agencies na magpadala ng kanilang mga kinatawan para sumali sa naturang fun run na mayroong 2 kategorya, ang 3 kilometers at 5 kilometers. Para sa National Capital Region at Region 4, ang Vibe Run na pamamahalaan ng Civil Service Commission National Capital Region Regional Office ay isasagawa sa May Quirino Grandstand, Rizal Park, Luneta, sa May Manila City, kung saan tampok ang makulay na selebrasyon, kabilang po dito ang paggamit ng holy powder na isang safe and lively substance na ginagamit o kadalasan ginagamit sa Holy Festival doon sa India at Nepal. Aabot sa 20,000 o 20,000 mga runners na mula sa Government Office sa National Capital Region at Region 4 o 4 ang inasahang lalahok sa naturang fun run. Bombo International News. Umabot na po sa 37 katao ang kumpirmadong namatay sa magkakahiwalay na serye ng pag-atake sa southwestern Pakistan nito pong araw ng Lunes. Batay nga sa datos na inilabas ng pamahalaan ng Pakistan, 23 katao ang pinagbabaril sa magdamag na pag-atake kahapon.
Ang mga ito ay pilit na pinalabas sa mga truck at bus at saka binaril habang binabaybay ang ilang lansangang sakop ng Musakel, isang distritong sakop ng Balochistan Province. Sinunog din ng mga attacker ang 10 sasakyan sa naturang lugar. Sa isa pang pag-atake na nangyari naman sa Kalat District na sakop din ng Balochistan Province, pinagbabaril ng mga gunmen ang 9 na katao na kinabibilangan ng 4 na pulis at 5 individual na naglalakad lamang sa kalsada. Sa Bolan District naman, 6 na katao rin ang pinagbabaril habang ilang sasakyan ang sinunog. Sa kabuuan, sinabi ng pamahalaan ng Pakistan na mayroon ng 14 na security officer ang namatay sa mga serye ng pag-atake, habang umabot din sa 21 na attacker o mga rebelde ang napatay ng mga security forces na unang tumugon sa mga pag-atake. Ayon sa gobyerno ng Pakistan, ang mga naturang pag-atake ay kagagawan ng rebeldeng grupo na Baloch Liberation Army. Sa kanilang pagpatay, tinitignan pa umano nila ang ID ng kanilang biktima. Gayunpaman, hindi pa inaako naman ng naturang grupo ang serye ng mga pagpatay. Inaasahan naman na lalo pang tataas ang bilang ng mga biktima habang nagpapatuloy pa rin ang ginagawa ng mga gunman na pag-iikot sa naturang probinsya sa kabila pa ng presensya ng mga security forces na binubuo ng mga pulis at sundalo. Samantala, sa karagdagang balita sa ibayong dagat, muling nakadetect naman ang Taiwan Ministry of National Defense ng hanggang sa 14 na Chinese military aircraft, 7 naval vessel at 3 na official ship mula yan sa palibot ng Taiwan. Mula sa 15 na People's Liberation Army aircraft, 9 dito ang natukoy na tumawid sa may median line patungo sa Northern, Central, Southwestern at Eastern Air Defense Identification Zone. Bilang tugon naman dito, nagpadala na din umano ang Taiwan ng mga barko kasama na ang Coastal Base Missile System at gayon din para i-monitor daw ang aktibidad ng mga Chinese assets. Ngayong Agosto nga ng kasalukuyang taon, nakamonitor na ang Taiwan ng hanggang sa 437 na beses daw na pagpapalipad ng China ng military aircraft hanggang sa 251 na beses na natunton ang mga Chinese Navy vessel. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, mga kabombo, magsisilbing isa po sa mga torchbearer itong si Hong Kong-born martial arts actor Jackie Chan sa nalalapit na opening ceremony ng Paralympics sa Paris, France. Ang 70 taong gulang o 70 anyos na martial artist ay naatasang magbitbit ng Paralympic torch sa Paris at ipaparada ito ilang oras bago ang nakataktang opening ceremony. Unang sinindihan ng Paralympic flame noong pong araw ng Sabado sa United Kingdom ang kinikilalang birthplace ng Paralympic Games. Mula sa United Kingdom, ibiniyahe ito papuntang France sa pamagitan nitong si wheelchair fencing medalist Emmanuel Asman. Batay sa schedule, darating sa Paris ang naturang tanglaw pagsapit po ng Miyerkules. Oras po ito sa France para sa nakataktang pagsisimula ng Paralympics sa araw din pong iyon. Gaganapin naman ang opening ceremony ng Paralympics kasamang magarbong athletes parade sa ilang bahagi ng Central Paris. Nakataktang itong Paralympics na mula ho Agosto 28 hanggang Setyembre 8 ng taong 2024 kung saan mahigit sa 4,400 atleta ang magpapaligsahan sa 22 sports. Sa edisyong ito sa Paralympics, mayroong 549 na medalya na paglalabanan ng mga atleta. Sa iba pang mga sports news, posible pong paparusahan daw ng itong mga North Korean Olympian na nakipag-selfie kasama ang mga South Korean athlete noong pong kasagsagan ng Paris Olympics. Sa ilalim ho kasi ng sistemang sinusunod ng North Korea, ang mga atletang sumasali sa mga international competition ay kailangang sumailalim sa 3 araw na ideological review process na kadalasan pong pinangungunahan ng Central Party, Ministry of Sports at maging ang kanilang kinaanibang sports organization. Pinaniniwalaan ng North Korean government na ang mahabang exposure ng mga atleta sa labas ng kanilang bansa ay nagkukontamina raw sa mga non-socialist na paniniwala ng naturang bansa. Bago pa man ang biyahe at pagsabak ng mga North Korean Olympians, sila ay nabigyan na ng instruction na huwag makipag-usap sa mga foreign athletes, kabilang na ang mga South Korean. Ang sinumang lalabag dito ay haharap sa parusa
na mapagdedesisyonan ng kanilang gobyerno. Malalang naging naman po ng mga balita ang ginawang victory selfie sa pagitan po ng mga atleta ng China, South Korea at ng North Korea na sila hong naglaban-laban at tuluyang nag-uwi ng gold, silver at bronze para huyan sa mixed doubles ng table tennis sa Paris Olympics. Ang dalawang North Korean tennis player ay kinlalang sina Lee Jung-sik at Kim Kum-yung. Bagamat naging positibo ang pagtanggap ng buong mundo sa lumabas na selfie, simula nang bumalik ang lahat ng North Korean Olympians noong Agosto 15, ay sumailalim ng mga ito sa komprehensibong ideological review, lalo na ang dalawang unang kumuha ng selfie. Sa kasalukuyan, hindi pa malinaw kung anong kaparusahan ang ipapataw sa dalawang player matapos ang ginawang pakipag-selfie sa kanilang mga kapwa-atleta. 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon, magkakabumbuko tayo ng mga development sa ating mga probinsya. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Legazpi, sa bahagi po ng Bicol Region. Ito pong alkalde ng Daraga, magkakabumbo, na nahaharap po sa magkahiwalay na kaso ay sumuko na rin sa mga otoridad. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Kinumpirma ng Albay Police Provincial Office na sumuko na si Daraga Mayor Carlwin Baldo na siyang dala ng kanyang kapatid na si Mayor Caloy ng Kamalig Albay sa hipaturan ng Kamalig Municipal Police Station kaninang alas 12:45 ng madaling araw. Ayon sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Colonel Julius Año Nuevo, ang Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, agad na isinilbi ng Criminal Investigation and Detection Group Albay ang warrant of arrest sa nasabing alkalde. Isinailalim din ito sa proseso kung saan matapos sumuko, dinala ito sa ospital para sa medical treatment at nagkaroon din ng mugshot. Ibabalikan niya ang warrant of arrest nito sa Manila at aantay nila ang desisyon ng korte kung kinakailangan dalhin ang alkalde sa Court of Origin. Sa ngayon ay temporaryong nakadetain si Baldo sa Kamaliga PNP habang inaantay ang magiging desisyon ng korte. Ipinadala naman ang iba pang personahe ng Mobile Force Company sa Kamalig Police para magbigay ng suporta sa mga otoridad. Samantala, binigyang diin ang opisyal na walang mangyayaring VIP treatment kay Baldo habang nasa loob ng kulungan at nangakong susundin kung ano ang tamang proseso. Siniguro naman ang opisyal sa pamilya nito na ligtas ang alkalde sa loob ng presinto. Kung babalikan, ipinag-utos ng korte noong Agosto 21 ang pag-aresto sa nasabing alkalde dahil sa kaso nitong 2 counts of murder kaugnay ng pagpatay kay dating Representative Rodel Batocabe at police escort nito na si Orlando Diaz noong taong 2018. Inuunahan ko na po ang lahat na wala pong mangyayaring VIP treatment. Kung ano po yung proseso, yun po ang susundin natin. At huwag pong mag-alala yung kapamilya ni Mayor Baldo na safe naman po siya nasa presinto at ang lahat na kaukulang pag-iingat ay gagawin natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, Philippine National Police doon sa Western Visayas abay magpapadala na rin ng mga polis doon sa Davao City upang mahanap ang pinagtataguan ni Pastor Apollo Kibuloy. Kaugnay niyan, alamin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Magsasagawa ng augmentation ang Police Regional Office 6 sa Police Regional Office 11 upang tumulong sa kanilang operasyon sa Kingdom of Jesus Christ o KOGC compound sa Davao City para maisilbi ang arrest warrant laban sa leader ng grupo na si Pastor Apollo Kibuloy. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na hindi bababa sa 100 mga pulis ang kanilang ipapadala sa Davao City. Ayon kay Solis, ang nasabing mga pulis ay magmumula sa Iloilo Police Provincial Office at Iloilo City Police Office. Ang mga pulis sa Western Visayas anya ay tutulong sa libo-libong mga pulis upang mahanap si Kibuloy. Sa ngayon anya, hinihintay pa nila ang petsa kung kailan ipapadala ang mga pulis mula sa Western Visayas. Considering na meron po tayong instruction galing sa National Headquarters ng Philippine National Police na maghanda po tayo ng 100 PNP personnel and this personnel will be augmented doon sa Police Regional Office 11. So far, nakahanda naman po yung ating mga police, ready naman po sila at sa kanilang mga gamit and we're waiting for the final instruction kung kailan po.
si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago po ang ating orasyo, Emperata, mga kabombo, nais muli namin kayong imbitahan at anyayahan na maliban po sa News Center o Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan, i-follow at pwede po kayong mag-subscribe sa pamagitan po ng ating Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging sa Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga istasyon sa probinsya. Dito ho sa Luzon area, mga kabombo, katulad po dyan sa may Northern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan, Dagupan, Bombo Radio Baguio, at dyan sa may Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ka po ni mo, Bombo Chama Blanco Hover. Kagapon naton sininga na pagkingangutan si former Vice Governor Attorney Vicente Itik Diasis may kantanan karon banwa sa sining tuyo nga pag file sang complaint dito iya sa may Energy Regulatory Commission. May kantanan karon sa sining nagapanglakaak nga presyo sang per kilowatt hour sang Guimaras Electric Cooperative. Kag tuyo sini nila nga iduso ining implementasyon sang ipiralo kag paggamit sang turbina para nga maka-less sa per kilowatt hour ang mga pumuluyo dira karon sa probinsya sang Guimaras. Now we have on the line via Messenger Live kita karon nga mangin kaupo diri ang Vice Governor sang probinsya iya sang Guimaras. Agud to nga istoryahan naton diri banwa kun ano man niya ang lihok
sa bahin karon sa provincial government. We have on the line si Attorney John Edward Gando, ang BC Gobernador sa probinsya sa Guimaras. Vice Governor John Edward Gando, sir. Good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bumbuanay Zone 2. Good afternoon, Bombo Cham. Ngayong hapon sa aton nga mga tagpalamati, ilabi na gid sa pumuluyo sang probinsya sang Guimaras. Yes, nagpakigangot gid kami dira sa imo, Vice, no? God nga mahibaluan man naton kung ano iya ang lihok panuaron sang provincial government. Ini may kantanan sa plano man ni former Vice Governor Diasis nga mag-file sa complaint sa Energy Regulatory Commission. May kantanan man sa tuman kamahal nga per kilowatt hour sang Gimelco. Vice Governor John Edward Gando, sir. Okay, gid ina, Bombo Cham. Kinamatarong sa isa ka tawo ang magpasaka sa mga reklamo sa mga bagay nga nagbayular kapag lapas ang iya kinamatarong. But we would just hope nga hindi lang palupad kag tinikal ang ginasaad ni Attorney Diasis. Mas maayo gid himuon niya na sa pinakamaayo nga panahon kay ti kinamatarong. And as lawyers, we were taught to always build the case. Dapat base ini sa ebidensya, kag dapat may mga basihan ang pagpasaka sa panumbungon, and sometimes it's easier said than done. But at any rate, kinamatarong na ni Attorney Diasis, but I just hope again nga hindi lang kay palupad nga sugilanon, kag hindi lang tinikal, kundi imuon niya gid sa pinaka earliest possible time. Kay bangod nga sa dason nga mga sinimana, mabayad na kami sang amon bill sa Gimelco. But siguro, Bombo Cham, it's not too much also to share. Nga sang sinilang aga, nag-istoryahanay kami ni General Manager Laurente, kag ang ini nga bagay gali pending na sa ERC for re-investigation. Kay bangod nga sila mismo sa Gimelco ang nag-question sa pag-imponer sa mga ini nga mga charges nga gin-impose sa ila sang operating system sang NGCP. So in other words, may ato dito pending subong nga request for investigation kay sila mismo gina-question nila ang ining contingency plan nga gin-impose sang NGCP. And this afternoon, we will have also a dialogue with the leadership of Gimelco upod kay Governor Ramanava, kay Congresswoman Maria Lucille Nava, mga board members, kag ang aton nga tatlo ka mayor, si Mayor Gumarin, si Mayor Paul de la Cruz, kag si Mayor Annabel Samaniego, ang presidente sang League of Municipalities sang probinsya sang Guimaras. Amon ginasigahom ginambalangon na gina si General Manager nga untaton stapon gid anay ang pagpatong sang sining additional nga pondo ining additional nga impositions nga imponer sang NGCP kay bangod nga tamaan gid kadako te kagina nagmuno man si General Manager nga discuss nila sa amon karon. Ngati like for example, kung pila lang ang ginbayran mo sang nagligad nga bulan ang akon nga proposisyon, amo lang na yung bayran, samtang ginaresolba sang ERC ang ila nga request for investigation on these unjust impositions by the systems operators kag sang NGCP, Bombo Cham. Alright, so ang nagagwa diri si karon nga why iya sang mambal naton why isang may mahimo sang ang Gimelco diri kiti initanan niya pag-implementar sang NGCP. All you have to do is abide kay kung hindi man sila magsunod dako naman karon iyang mabalik nila sa ila or may ara sila sa mga violations nila. But sa bahin karon iya sa provincial government sa inyo abi, Vice, anong lihok karon para nga ma-manage ini magluwas abi karon ngati you made mention kay ginangimo sini nga ginproponer sa kay General Manager Laurente nga kung anong ginbayran last time amo lang anay ni ang bayran subong billing month abi, Vice Governor Gando. Correct, Bombo Cham. That would be concretized karon because
ang mga opisyalis naton sa probinsya sa Guimaras would also share sang akon nga proposisyon. I-plastaron namon karon 3:30 ang amon nga meeting kay ti siling man ni General Manager Laurente nga they themselves are questioning the unjust imposition dito sa ERC. Ti gani siling ko pending sang resulta ama kun mahimo anay ang atod pumuluyo ini anay pag-abagahon ang ini nga bagay, hindi man pag-utdan sang kuryente kag hindi man pag-ipamultahon sa palabuton ni nga balayranay sang kuryente, Bombo Cham. Last billing month, Vice, may ara ikaw sang ideya kung pilangin bayran nga mangin balasihan abi sa sulukton for the moment anay subong. Iti Bombo Cham ang kuan ko lang base ang akon bill sa nagligad nga 4,000 pesos lang gid for the past how many months na. Pero sa subong akong balera naglabot sobra mga 8,000 pesos na, so that's a 100% Yes. increase. So ang matabo sinidi, let's just base it on the previous billing, and then pending sang request for reinvestigation sang Gimelco. Ti amo lang anay ang amon bayran lang anay ang nagligad lang namon nga bulan. And ang kunang mobra arrangement nga ti kun i-stagger lang anay kag ti kun pananglitan nga this will gain favorable action from the ERC, i-refund sa amon ang amon nga gibayad nga gin-stagger lang. So kung nagbayad ko ya subong nagligad 4,000 lang anay ang bayaran ko sa due date ko, ti kun butangan nila abisang pila ka amount da nga mag the stagger nila until December, tidugangan nila bi 300 pesos para sa sobrang nga akon yung bill subong, ti okay man na sa akon, pero pag once nga magpabor ang ERC sa amon, ibalik gid ang ginbayad namon nga in stagger nga ang term siya until December. So amo na nga akon ginaayo kay General Manager Laurente and this will be presented later on sa amon yung meeting. And all right. I hope this is a very logical and reasonable request from us. I-plastaron namon ini Bombo Cham karon. Okay. So, why man niya sang kontratsyempo abi sa inyo kung mag-file man sa ERC to si Attorney Diasis, samahin karon sa provincial government, amo na ning inyo sin arrangement with the Gimelco kag same page lang kamo sa complaint kag pagpangusisa. Kung nga gulpiada lang ng timbuok dira ang per kilowatt hour sa probinsya iya sa Guimaras. As I said, Bombo Cham, kinamatarong ina sang isa ka tawo nga mag-file sang asunto dito sa ERC. More particularly ni Attorney Diasis. Galing kilala ko man ini si Attorney Diasis. Importante lang tani, di lang pagpasakaon ang tao sa kapayas. Di lang pagpasaligon ang tao, di lang ulo istorya, di lang palupad. Kagahimuon niya because kami tanan apektado dire. But what I'm telling you now is immediate action coming from the Gimelco, coming from the provincial government. And hopefully, antes alas 5 karon, may remedyo na ini because I stick to my proposal, I stick to my proposition. Nga meanwhile, samtang may request for investigation, hindi lang kami anay pagpabagahon sang sining kadako nga bill namon. Ba willing kami ako nanong personally ang kung anong ginbayran ko sa ligan nga bulan, amo lang na, without prejudice ano man nga kaso i-file ni Attorney Diasis sa ERC. And I hope he will do it soon. All right. One more thing, Vice, magluwas sa kataasang per kilowatt hour, madamo subong sang nagapost sa ila sini nga social media account ining masami nga pag brown out dira na lakip man ini bala sa inyo sini iyang pagatalakayon later on kung paano ma-address ining problem. Yes. Tanan karon, Bombo Cham will be looked into. Pero sa mga nagliligad, balaan man naton nga NGCP ato, ang mga brownouts. Kapadala sila actually, Bombo Cham, kay several years ago, isa sa mga agreements namon sa Gimelco, nga basta gani mag-brownout, padalagi ka mo sa inyo report sa amon sa sangguniang panlalawigan. Agod yung mabalaan namon ang kausa. So they're doing that faithfully, Bombo Cham. Regularly gapadala sa amon ang Gimelco sang report sa mga power interruption report. And this is being included sa amon nga
nga agenda, order of business namon kada session namon. So they have been faithful sa pag-submit sini, and some of the reasons nga pag brown out nakita naton didto nga these are factors that are beyond the control of Gimelco, NGCP, abi, mga brownouts and all. But all these reports are intact, Bombocham. Ari diri sa amon nga records ang tanan nga report since I think since I assumed my office as the Vice Governor way back in 2016 or 2017, all the reports are intact, Bombocham. All right. Now, i-consider mo man, Vice, or ilakip mo man later on sa inyo sinipag-diskusyonan, si Attorney Diaz na mention niya ang paggamit sang turbina dira sa probinsya sang Guimaras. Anong inyo sininga paglantaw sa amo sininga pag-implementar sining ipira law man, Vice Governor Gando? Ginimbitar na namon si Attorney Diaz last time sa September 21 namon niya committee hearing, I think 2021, just before the election. Kay siya man tubla ang Willie Hambal sa mga media nga pwede magamit ang turbina. And wala man nag-abot si Attorney Diaz. Kay tani, we will test his theory on that. Kay budlay bla, manambalamon mo sa budlay, kung ang tao patalangon ta. Budlay kung ang tao limbungan naton. Kay kung tani ato lang dito si Attorney Diaz, he should have known that under Republic Act 9513, amuning Renewable Energy Act, this is the Renewable Energy Act, hindi ina pwede sa subong nga sitwasyon because ang ini subong nga turbina is covered by the so-called feed-in tariff system. But silingon, under the law, sa feed-in tariff system rules, ang iyaya nga i-produce, ihabuyag iyaya sa spot market, tinatawag natin yung wholesale electricity spot market. Hindi niya pwede ma-provide ang rekta ang Gimelco because it is a part of the feed-in tariff system. Otherwise, it would violate the law, the Energy Act, the Renewable Energy Act. Kag may kontrata ining renewable energy, ining turbina sa gobyerno sa 20 years. Ngang ila nga i-produce, ihaboy ginilaya sa wholesale electricity spot market. Kaya mo ini ang ina-encourage ang ini nga laying nga magdamo ang investors naton bala Bombocham sa mga ginatawag naton nga renewable energy. So ginatagaan na sila priority sa grid, ginatagaan na sila priority sa payments ng gobyerno to encourage them. Pero sa subong kung i-insistiran ni Attorney Diaz, again, it's just a dog barking at the wrong tree. Kaya man nga hindi ba magabayular ina sa kontrata sang turbina sa gobyerno, magabayular ina sang feed-in tariff systems, magabayular ina sang damo nga issuances, kag magabayular ina sang Renewable Energy Act, amo ng Republic Act 9513. Amo na gani Bombocham nga si Vice Governor Cecil Marcos dito man sa Ilocos Norte, we have been talking about that. Kasi lang namon, I think Congress, which consists of the Senate and the House of Representatives, should look into this in the Renewable Energy Act. But I was informed also nga sa mga masunod ni nga mga renewable energy developers ni, posible they can now provide kay bangod nga hindi na sila part sang feed-in tariff system. Kagkapin pa, Bombocham, ang ini nga renewable energy such as wind, this is variable. Hindi ni sila dependable, hindi ni sila reliable because at times 0 megawatt ang i-produce niya. Sometimes taas. So kung isalit na ginhawa naton sa renewable energy, permi brown out kita. Because this cannot guarantee a consistent supply of energy. That is why kung may ara sila energy nga i-produce, they are given priority sa aton nga grid. They are given priority sa aton wholesale spot market. Kay bangod hindi naton paktan asa san-o nga maka-generate siya sang wind. Kaya again, these are variables, Bombocham. Alright, saan o kamuliwat mapakingsapol agad istoryahan inang nasambitan niya punto and maimbitar abi si Attorney Vicente Diaz para nga maistoryahan nyo ini, Vice Governor Gando, sir? Hindi na siya magkadto. I doubt kung makadto na siya. Kay kapila naman niya best ina-invitar na siya, way man siya kadto, kagte ilistoryahan niya lang. Ang aton lang yung punto, Bombocham, sa sining nga sitwasyon, I hope we should not be
a source of, misleading statements. Ako ginambal, abogado siya, basa ako niyang RA 9513. Pulo pamangkot siya. Kay karon ang pumuluyo naton, magdalang-dalang ka magsalasala sa impormasyon nga ginahatag nga hindi abo. Kulang-kulang talang natawgon fake news ang mga statements ni Attorney De Asis. Tiyan mo na gani siling ko, kay kung nag-attend lang to siya tani, sa September 21, 2022 namon, I think the September 21, 2022, namon nga committee hearing, pasti na sa naganman ang iya paminsaron, parte sa sini nga mga bagay, Bombo Cham. Alright. Sige, hopefully nga ma-resolve ini. Mag-update kami simo siguro later, attorney, para nga maplastar ta sa mayo kag matagan taman sang katawhayan paminsaron dira sa mga pumuluyo sa probinsya kang Guimaras. Yes, Bombo Cham. And I think by 5 o'clock, may good news nga mahalin sa Gimelco. Kay Kagina, sa istoryahanay namon, it is daw gina-consider gid ang aton nga mga suggestions. Kag subong man ang suggestions, ginalay ko sa ni Governor. But this will be concretized later on. Amon ginapaninguan gid Bombo Cham nga hindi gid pwede nga maabagahon sang aton mga pumuluyo ang ini mga bagay. We will give so much importance and attention to this crucial matter nga ginapangatubang sang pumuluyo sa probinsya sang Guimaras. Salamat Bombo Cham for this opportunity. Mabuhay ang imo programa, mabuhay ang Bombo Radio. Good afternoon and thank you so much Vice Governor John Edward Gando. So by 5 p.m. may good news sa aton sini nga mga kabombo sa probinsya sang Guimaras kay may mga ginaduso karon iyang nga mga win-win solution sa bahin sang provincial government and of course with Guimaras Electric Cooperative nga hindi man iya pag-ipaabagagid na tanan sa mga konsumidor karon sang Gimelco kag bukas man niya kuno kon mag-file man to ya sang complaint si Attorney Vicente De Asis. Pero sa bahin karon sa Gimelco, sa provincial government, may ara man sila sa pending investigation tuhoy sa sining pagtimbok man sa per kilowatt hour ni Nalira. Pero tiyang aton lamang sinadiriya banwa ang tinutuyo naton nga mahatagan sa nagakigo sining tulupangod, mapabalo ang mga konsumidor sa Gimelco, mga pumuluyo sa probinsya sa Guimaras, no? Sa kung ano balang mga medios posibles man nga ginahimo sang tagsa-tagsa sini sa ila, be it former elected official or current official sang probinsya, ang common denominator man lang da is may lihok para nga husisaon kag mahatagan sa nagakigo sini nga solusyon sa aton sini karon niya nga mga kabombo. 19 minutos na nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik naton banwa ang deklarasyon sa state of calamity, istoryahan subong sa bahin karon iya sang City Disaster Risk Reduction Management Council inibangod sang tuman kataas nga kaso or pagtaas sang kaso sang dengue diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kaglakip na sinadiri karon istoryahan naton banwa, no? Kung may ngagaw tani basi nakatipon na sang mga impormasyon dira ina may kantanan sa pagransak sa isa man iyak supermart diri iya sa bahin sa syudad sang Iloilo, no? Do ginsulod ginto sang mga kawatan di ang pamangkot subong do nag-isog naman mga kawatanaw sa pagpanulod-dulod. May pila kita ka mga nabaton diri iya nga mga complaints. May kantanan karon iya sa sining pagbaris sang mga akyat bahay, mga nagapanganulod-sulod sa establishmento komersyal. May nadakpan nga minor de edad nga suspitsado man kinawatay dito iya sa may distrito sang Lapas. Kay gintuad niya nga damo pa siya sa mga kopdanan. Ini nga mga balita balikan ta sa maray nga pagpalayag sa mumuhanay sa udto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games?
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig maggamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba. Minutos na nakaligad sa takna siningilaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sang bombohan ay sudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo. Check taton si Bombo Angel Tan kay ining deklarasyon ng state of calamity bangod sa dengue. Istoryahan sang City Disaster Risk Reduction Management Council. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga panayon ang pagtaas sang kaso sang dengue diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. As a matter of fact, ang probinsya sang Iloilo nagdeklara naman sang state of calamity gani bangod sa dengue. Last time to si Gov Toto gani naglibot to sa mga provincial hospital o sa mga district hospital sa probinsya sa Iloilo. Agud si Keron kung anong matutuod sini nga sitwasyon. Ibangod sini Banwa sa bahin driya sang syudad sa Iloilo may mga talaksan man ang aton sini iyang City Health Office, aton sini iyang alkalde, kag siyempre ang City Disaster Risk Reduction Management Council para nga maestablisar kung balag nagakinahanglan gid man nga magdeklarar sang state of calamity ang syudad sa Iloilo bangod sa dengue. Check ta si Bombo Angel Gel sa report. Please come in. Istoryahan or ginatapos na diri Bombo Cham nga istoryahan subong adlaw kag ginahulat-hulat lang naton diri ang proper announcement sang City Disaster Risk Reduction and Management Council. May kaangkanan diri sa plano man nga pagdeklarar sang state of calamity diri sa bahin sa Iloilo City bangod sa nagataas nga kaso sang dengue. Bombo Cham sa interview diri sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas iging pahayag nga alarming na ang ining nagataas nga kaso kag sa pagdeklarar man abi ng state of calamity nagaplano diri ang alkalde nga paghatag sang mga misting nga machine sa mga tagsa ka mga barangay kag pati sa mga eskwelahan para magamit ini Bombo Cham kag matapna ang nagataas kunang ining mga dengue cases. Kag as of the moment, masobra na sa 900 diri ang na-record nga kaso sang dengue halin gid lamang sa January tubdob subong nga adlaw. Kag ang ginalantaw pag diri Bombo Cham nga tikang man sang Iloilo City Government ang pagkandak sang regular clean up drive. Kag isa subong ginaobra naman sang mga kabarangayan nga may mga tag-asabi nga kaso at the same time hindi lang sa mga barangay kundi pati sa mga eskwelahan. Patag rin ni Mayor Jerry Tranyas nga pati dapat ang ining mga drainage system sa nga DPWH tinluan man ini siya kay posible ini siya mangin na breeding ground sang mga lamok Bombo Cham. Pero ti ibig this one, ginahulat-hulat diri ang proper announcement kay tisubong adlaw na storyahan man diri or ngagawon ni kuno according kay Mayor Jerry Tranyas buwas nga adlaw ang pag-declare sang state of calamity via City Council man abi rason nga may meeting gid subong adlaw man ang CDRRMC kag ti kagina ginpasulod ang media para lang abi sa mga certain topics. Pero sang ging istoryahan na ang state pag-declare sang state of calamity, ginpagwaan na ang media Bombo Cham kay ti may executive ini siya nga meeting man pero ti with this one kay ni mga budget ni nga pag-istoryahan ng taon naton diri sa bahin ni Miso na Magno kung approve gid man abi ang declaration sang state of calamity kag mang-informal ini siya sa bahin sang City Council Bombo Cham. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa nga interview. Ang direction is really for the declaration of a state of calamity due to dengue, lifting of the state of calamity for pertussis kay wa inata kaso for the past several months. Anong ang obrahon ta sa dengue? May game plan na kita.
mamakal kita sa madamo nga misting machine sa tagan tanan nga eskwelahan, na tagan tanan nga barangay. And we will request them to do the misting in the different barangays themselves. Kag ang mga eskwelahan, no? Atagan taman sila sa sufficient nga ano gani na so butang bulong para dira. We will also conduct regular clean up of all the barangays and all the schools weekly. Lugar nga may stagnant water, especially mga drainage tabala nga may galakat ang tubig, limpyuhan ta. Kay kinadlan ipabalot gid ka aton pumuluyo nga ang cases nga saka gid. Ay libre kita nga testing, no, dira sa aton sa molecular lab. Kag may hydration unit kita nga 30 beds sa lapas. Why pa to nag-avail, no, but we have the necessary doctors and nurses to take care of the children there. Nagagutok na ang iban nga mga government hospitals like diri sa west kag sa western, because we all have to understand nga kapital kita sa Iloilo province, and Iloilo province has already even declared a state of calamity due to dengue. Aton gani medyo ulihi because cases, regular lang cases ta, and then gulpi lang daw nakita ta nag-spike, no? We are asking the help of media nga mabuligid sa aton kay mapalabot sa tanan nga pumuluyo ta sa syudad. Dapat bululigan tagid, malimpyo kita, ma-misting kita ang baklunta, hindi fogging, no, misting machines. Ma-fogging lang kita sa areas nga nakitaan ta may clustering nga sige ang clustering. May mga fogging machines kita, may misting machines kita, but ang gusto ko nga ang baklunta, which we did this also 5 years ago, baklanta na lang tanan nga barangay sang misting machines, tanan nga schools misting machines, sila na yan ma-mist sa ila lugar, no? Tudloan ta lang sila kay para madasig. Ang mga simbahan kay kadako man sa ila lugar, we will ask the barangays to take care of the churches. Kay hindi matakatag sang misting machine sa simbahan kay religious na yan. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, mo to ganing hambal niya nga pati ang mga simbahan diri itugyan naman lang sa kabarangayan ang pagpatigayon na bisang misting para nga masakop hindi lang eskwelahan, barangay kundi pati ang mga area abi kung sa diin madamo ang nagatilipon. Bomba Cham. All right, thank you so much, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tanti ko na muning plano karon sa alkalde mas sa 10 Mayo ini, no? Tanan sini iya nga posible nga maka patay sa mga lamok nga carrier sang dengue. Ang kung ano pa mga hilikoton dira, hilabi na gid ining pagpanglimpyo, nagakadapat sini nato na banwa nga himuon gid. Oh? Sa bulig karon sa city government nga may mga plano pag iyang magbakal sang mga misting machine or equipment. Kagiban pag sini nila iya nga mga medios posibles dira, ti dako gid ning bulig. No? Kay hindi lang ulango kun pananglitan nga ma-infect ikaw sa dengue hemorrhagic fever sa aton sinimatag palamati. Makakurol ba kay ining sa balatian kung hindi iya
matagan sa nagakigo sining tulupangod sang timprano pa sarang ini nga makapatay sa nagasufrer sining balatian. That is why nga kung ano man dira ang mga igapatuman sang city government, mga plano sang city government, pinagi sa kay Mayor Jerry Treñas. And of course, syempre, makabig naton nga hindi ini mangin epektibo 100% kung wa isang kooperasyon sa mga pumuluyo. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. So, nagalaom kita nga amo kung tani ni anay ang aton sininga pagatutukan ang pag-aaway naton sa padayon nga pagtaas sang kaso sang dengue hemorrhagic fever. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. 41 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Check ko this time, police report si Bombo, Pauline Piliora. Ang isa ka establishmento komersyal, isa ka supermart, ransak. Kagang pagpati diri sa kapulisan, imang nubo sa napulok, tao nagsulod sila diri. Lakip na sini karon, ining minor de edad nga suspitsado man sa kinawatay sa distrito sang Lapas na turnover na sa DSWD. Ang minor de edad nagtuad nga namo pa siya sa mga kupdanan. Mga balita na tipo ni Bombo Pauline Piliora direktamente sa Patrol PAO. Sa report, please come in. Mamatsyang ginransak ang Iloilo Supermart sa Tabok Subaharo sa bunggid lamang nga aga. Kasi base sa initial nga informasyon nga nakuha nga tido eksperyensyado gidining nagransak bangod na diskubrehan sang empleyado nga may kinututan nga buho lusot abi sa drainage sa diin nahamtang dara sa may daan nga entrance na sambit nga establishmento adto sa diin posible nag-agi ining mga suspektado kag ginapatihan man sa mga kapulisan nga hindi ini magbubo sa lima kon na sobra isa ining suspektado abi sa natabo nga insidente. Na-recover man sa mga kapulisan ang isa kaduyan nga posible ginusar sa mga suspect agud na makasaka sa ikaduha nga panaligan kag ginabuhuan sa ining bubutsyam ang pader pasulod sa establishmento. Ginabulubanta nga kaagahon ining natabo ang insidente kapin pagid kay kaginang awbay nagbubo gining ulan kag sa subong padayon ini ang pag-imbestigar sa kapulisan kag inventory sa mga ginpanguha pa na wala pa man naton ma-identify kung anong ginpanguha sining mga anong hipaw sa mga suspetsado kag padayon ang pag-imbestigar sa Iloilo City Police Station 9 kabahin sa insidente nga natabo. Kada kabahin naman diri bambot siya ng isa kami na de edad nga suspect abi sa kinawatay sa Lapas na turnover na ini siya sang DSWD kung sabihin na yara na siya subong sa paghinakop ng sambit ng ahensya kag sa interview man sa Bombo Radio kaya Police Captain Marlon Perez, officer in charge sa Iloilo City Police Station 2 nga na turnover na ni sa DSWD ang menor de edad ini matapos nga may nakakilala sa iya nga isa ka empleyado sa isa ka convenience store nga nahamtang sa Luna Lapas sa buk sang karasada sang Bantod Lapas matapos ini nagsulod sa establishmento kung sa diin ulihin nga nakita nga nagapanguha sa construction material sa barangay hall sang Bantod Lapas kag gilayon ini turnover man sa mga empleyado sa otoridad. Dugang pa ni Police Captain Perez nga ining minor de edad amo man ang suspect sa pila ka snatching incident nga malapit sa mall sa kapareho nga distrito. Gilayon man ini nga ginako sa minor de edad kag gintuad ini nga may ining mga kinawatan abi sa minor de edad gina-turn over ini niya sa isa pa wala ma-identify nga suspect kag siya ining ga-dispose sa mga kinawatan sa minor de edad sino sa kapulisan nga taga distrito ini sang Haro kag ini padayon nga nagakoordinar man ang Iloilo City Police Station 2 sa kapulisan sa nasambit nga distrito kung madumduman sang napaligan nga tuig asud-asud ining touching incident sa dalan sang Bantod particularmente pagwa sa Bulutuan kag naghagan-hagan ini sang nagpungko si Police Captain Perez apang nagbalik naman sining bulan sang Agosto. Sa dugang pala nga detalye pamatian naton ang kabahin sang pahayagan ni Police Captain Marlon Perez, officer in charge sa Iloilo City Police Station 2. Ito nakita natin sa CCTV at according sa ating mga informants ay pamilyar yung bata. The same date, bandang alas 3 naman ng hapon, isa sa mga kumuha dyan ay pumasok sa 7-Eleven.
dito sa may Luna Street. Yung bata na to ay familiar na isa sa kumuha doon sa Barangay Bantod. At ito ay nahuli mismo ng mga empleyado ng 7-Eleven na tinurn over sa atin. Opo, no? So ito ay na-confirm natin dahil na rin sa mga informants natin. At isa rin siya sa sa suspect sa snatching dito sa may Gaisano. Umamin naman siya. At yun nga, ang mga nakuha nila ay hindi niya nakuha, no? Kumaga mayroon siyang kasama na in charge sa pagdi-dispose, no? Oo, pero yung lugar, yung tao na yon ay hindi taga rito. Hindi pa namin nakausap, no? Yung parang yung leader nila ay nasa Haro. So ito nga, makikipag-coordinate tayo sa istasyon ng Haro, makasakaling maingganyo o makausap, pumalocate kung saan yung tao na to, no? Pero itong bata na nakuha natin na suspect dito sa may 7-Eleven ay na-turn over natin sa DSWDO. Kung pag-upo ko rito, medyo nabawasan natin yan. Itong August lang talaga medyo dumami. Especially may mga tao tayo, mga kababayan na pupunta ng Iloilo City na hindi familiar siguro. Kung nagkakaroon ng pagkakataon yung mga snatcher na kumuha kasi nga may opportunity. Iba-iba, no? Marami na rin tayong nahuli na mga magnanakaw, no? So dito sa station, ilan na yung nahuli natin na magnanakaw, pero iba-ibang lugar din yung pinanggalingan. Nabatian sa aton makabombo si Police Captain Marlon Perez, officer in charge sa Iloilo City Police Station 2. Ini-identify ni siya nga siya gid man ang masupog nga nagapangahwat sa may distrito sa La Paz, Bombo Paulen. Ining menor de edad dakop gini siya bombo chamabi sa CCTV footage kagin ako maniniya nga may mga pila abi ka snatching incident dala sa may Barangay Bantod kag ginako niya na siya ang kapanguha. Okay, pero ang mga kopdanan niya may gintuad siya kung ang mga kopdanan niya mga minor de edad o kung mga legal naman ang pangidaron? Ang may upo di siya bambotsyam nga isa nga suno man niya sa pag-interview ni kapungapon ng barangay Paloma nga nahagadan lang ini ko na siya sang suspetado gid ang main nga subject abe sang pagpangwa sang gamit apang ining sa may Haro nga suno man sila ginahatag din nilang inakinawatan kag sila ni siya ning ga-dispose wala pa ni ma-identify sang kapulisan kung ara ni sa legal nga pang-idaron. All right. Now, balik-balikan ko sa may supermarket pala, Bombo Pauline. Masobra sa isa kag gina-estimate 5 ang mga suspitsado sobra ganito akon kaya ba kung ginapulo mga 5 lang hambal sang kapulisan. Wala pa ni ma-identify mong botsyang kung pilagid abi apang gapating kapulisan nga sobra ini isa kag ang kadakoon abi sang buko nga ginsudlan ini sang mga akon sang suspetado do tsaktuhan lang na nga makaigo ang lawas sang isa ka tawo lusot ni sa may drainage. Alright, isa ka tawo ang makaigo sa buho nga isa ka tawo ni makaigo bala dre ang adult na o kon orang legal ang pangidaron o kon minor de edad ang sarang makaigo dre? No, base ito sa pag-interview mo natin sa pila ka empleyado dito sa nasambit ng establishmento nga ara sa legal nga pangidaron mo ba siyang? Why gid sila kabatsyag nga ginbuhuan? Kamagin mo ba siyang? Why gid sang may nakabatsyag nga may nagabuho na dinagali para nga suhutan to sang suspect or mga suspitsado? Kaya kaagahon ni ganit bang botsyang natabo kung gunagulan-ulan kag dire ni sa may daan nga entrance exit sang nasambit man ng establishment man may that time suno man sa security guard nga duty dito daytime nga may duty man na security guard that time aga kaagahon bang botsyang. Ti ang security guard nga naga-duty nakabatsyag o kon basikon mahamuok ang tulog ya kay nagaulan-ulan. Ate, amo nang wala taman naton mahibaloan bumbot siyam. Ang interview naton to isa ka security guard abi nga that time aga iya nga duty. All right. Sige. Pero may ideya ng pulis daw kung buron pa sa buron ang sitwasyon karon dira. Ate, buron pa bombot siyam. Kaya ginasukot pa nila. Subong ginatanaw nila. Kasi ilusot ini sa may dusugba abaladara sa may porosyon sang Haro. Ining buho ang ginkot-kot sang suspetado. Alright. Sige. Thank you so much, Bombo Pauline.
Ini si Bombo Pauline Digitivi Puliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat, Ked, sa imo sining follow-up report. Mga balita nagikan sa patrol. Timayo man na sa distrito sa Lapas na dakpan na to ang kawatano o minor di edad panigali. Di ka may pangama matultulan pagit sa ngaton sining kapulisan ang ginadalaan nila sining mga kinawatan nila kagamong nagabaligya taga distrito kuno sang Haro. O tinding nyo na napagpadugaya pa sa aton sining mga kabumbo para mauntat na ding kinawatay kag dalas-dasan nyo na lang dayon. Colonel Ligada, sir, dalas-dasan nyo na lang ning mga kawatan diraw nga nagapanulod-sulod sa establishmento komersyal. Nagalawom kita nga kung ano kadasig ang pagdakop nyo sa suspitsado, no? Suspitsado nga ito lang nagtiro sa kay former punong barangay Pural. Amo man kita ni kadasig sa pagdakop nyo kag pagsikop nyo sa sining mga kawatano. O, dali naman iya karon sa bahay sa syudad sang Iloilo kag tagan leksyon na, no? Sa aton sining mga tagpalamati kay kabalo kamo sa aton sining mga kabumbo, dugay man tas patrol mo, no? Ang problema sang sitwasyon nga kawatan na dakpan tapos ang biktima basta mabalik ang iya sining ang pagkabutang, duway naman lang iya gana magano mo. Way naman lang iya gana iyang mag-file gid sang kaso bla. Ang ila man lang siniyang mabalik lang ila gamit. Okay na dyon, di naman sila interesado nga mag-file sang kaso. Tikon madakpan ang kawatan, prisuhon, kung why sa may mapasaka sa kaso, mag-expire yan sa nga reglementary period, buyan man siya dayon, i-release man siya dayon. No? Kung mag-amusin nagasupog pag yun ang mga kawatan, mamaya hindi man sa magreklamo. Ako madakpan ko, ibalik ko lang, hindi man sa magreklamo. No? Kung hindi ko madakpan, di ako ni. No? Ginansya ko Oh. Well, puro one time man, Colonel sir. Bakas man kami mag-responder sa mga may nasapwan o kung ano dira. Gasigumpit man among patrol. Wisa ti basi kita mismo makaresponder man to kung kuan kung may mga muamos, di ba? Di ba, sir? Balang ko, abot mo mga kunong butsilingon para mga kawatan bla hindi magsupog dire. Magluwas lang kon may handler sila nga nagapasalig sa ila. Kag lakip kung tani ning mga handler ni or mga kadler sang kawatan ni dakpon man para nga madula na gid ang mga kawatan diri sa syudad sang Iloilo. Ang sa gobyerno ti maburbudlay guro na. Unahon na niya yung mga nagapamantay sa propiedad sa iba, no? Pinangabudlayan niya sa isa, hulaton lang yan nila kag tukloon kag kawaton. 54 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na katapusan nga report siguro kay dumalangalang kita sa tiyempo. 21 gid ka 21 ka mga propiedad na nagkalaguba kay nadalasa sining buhawi dito sa may namukon Tigbawan. I-check ta lang report ni Bombosol Labiñasol sa report na please come in. Nagkalaguba diri Bombosham ang 21 gid ka mga propiedad sa may barangay na Mukon Tigbawan Iloilo matapos gindala sa inisang buhawi sang gabi lang gid no mga alas 7 sang gabi. Sang natigay naton nga ma-interview si punong barangay Rewel Gabukay ang punong barangay sa barangay na Mukon. Iagin payag natin matapos nag-untat ang pagulan-ulan kay may mga pag-inalan-ulan nga natabo kag na-experiencehan ang Tigbawan specifically dira man sa ilang nga barangay. Gulti lang kuno untat ining ulan naglabay diri ang pagpugtak-pugtak nga buhawi hindi siya do kaangay bala nga bilog sa Bombosham o kon concentrated sa isa lang area kundi pugtak-pugtak o kon lain-lain kag didto gid no ginpanglupad ining mga pila ka mga atop tong mga pamalay o kon mga balay diri sa may barangay na Mukon ginpangguba ang pila o kon nagkalaguba man diri ang pila ka mga
ang mga pader o kung ang mga pader nga made of mga sin, mga kudal dito sa pila ka mga balay kag mismo sang resort kag ang pila diri ka mga sakayang pandagat sa diin sa kabilugan pinaka-latest nga nakuha taman nga data diri kay punong barangay Gabukay nga 14 diri ka mga balay ang partially damaged, 3 ka mga cottages ang nagkalatumba, nagkalaguba kag 4 ka pambot kag kalipay lang sininila kag ginapasalamatan nga wala man sang may nasamaran o kung na-injured sa natabo nga paglabay sang buhawi sa ilang area kag subong ang ining mga nagkalagubaan nga mga balay diri ang iban temporaryo nga naga-istar o kung subong nagadayon diri sa ilaman nga barangay hall. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si punong barangay Rewel Gabukay. 14 na kabalay ma'am, tapos 4 ka pambot, tapos 2 sa La Carmila Beach Resort, yan na rest house. Bali mga quarter to 7 ma'am, so ulan-ulan naman, amo to paglinong niya, gulpi lang nag-untat ang ulan, tapos daw gulpi lang kaya ara ko sa balay ko mo, kaya lapit man ko sa baybay mo. Pagka gulpi lang may naghangin, so sa amon niya daw gamay lang hangin, pero dugay-dugay may nag-report sa akon nga may kalaguba na din sa may La Carmila Beach Resort. Nga cottage, kag ang ilang mga kudal bala. Tapos naglibot ako dayon, nagwa ako pag nagtaw ko sa ako mga pumuluyo sa baybay. Amo na kadasig lang man pag sang buhawi ma'am, pero may binagi kita na salitan sa may tapos ng mga pumuluyo sa baybay. Kag mga atot kalabanan man, atot, kag ang kudal, kag ang mga so partially damage naman, hindi magiging totally. Pero ang bali man kasi hindi sila katulog kagabi kay hindi mabalik, iba na balik, yung iba wala pang mabalik. Ang iba na libag, walang din balik kay dekado, matang gabi kay ang mga kuryente, bala nag-away ba sila mga balay. Oo. TDN na sila ni Subong Kap? Ara sila subong sa mga balik. Ako ari subong kay nagtawag man sa akon ang MSWO nga ilista sila kasi may mga man siguro nga natag. Hindi nga pa-fill up subong sa diri sa barangay ang pila picture ko lang form bala ma'am nga ila na nakapila sa sulod ng balay. Usually Kap amo gid man na daang katabo Kap. May mga amo kadang instances. Time pa lang na First time pa lang. Walang gid tabo sa barangay na makon may amo na nga kaya ang tiyo ko nga manalaga 57 years old na kung wala sa lahod kami wala na kagi nga natabo dito sa baybay sa tubang sa balay na namon nga na amo na ang natabo nga may buhawi nga nagagi sa mo. Nabatian diri ba mo ang kabahin sa aton nga interview kay punong barangay Rewel Gabukay. Alright, so din sila subong nagatiner ang mga apektado? Ang iban na wala pa nakayo ang ila sini nga mga balay bombotsam ara sila temporaryo nga nagapuyo diri o kung nagatiner sa may barangay hall. Sa barangay hall. Barangay. Na-mention mo kagina may mga sakayan nga nagkalaguba ti apektuhan gito pa lang buyan sini nila? Kay kalabanan at mga pangabuyan diri kay sa malapit lang maninin mo sa may baybay. The reason nga ti isa man sa mga basubo-subo nga balita ining pagkadula man sa pila ka pangabuyan sa pila ka mga pumuluyo dira. Pero totally damage gining mga sakayan sini nila o kung pwede pa man ma-repair? Sa paglantaw naton dito Bombotsam do kaangay nga ido hindi na magamit gid kay kinahanglan pa ini i-repair or kinahanglan gid pagkayuhon ang ining pila ka mga nagkalabuslot ang iban nga mga makina dito sang ilang pambot. Okay. Sige. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kida Bombo Marisol Viñas sa imo siniiya nga follow-up report. Ti labing una nga kay gayunan ining nagluntad ang buhawi dira sa may nasambit sining area sa Namukon Tigbawan kay mismo to ang punong barangay to kag pila ka mga residente nagamba nga ti una gid ini. Sa history kuno dira sila siniyang lugar subong lang sila nakasalapo sang buhawi nga nakatugas ang kahalitan sa ila sini nga palangabuyan kag sa ila sini nga mga puloy-an
Ti nagalaom kita nga mayara sa mga assistance kay provide yung local government unit. Kay sunugan ni kay Kap, nagtawag naman to ang Municipal Social Welfare Development Officer sa iya agod nga i-account ining mga nahalitan sining buhawi. Tiyan mo na, hindi natin mapaktan subong ang tsimpo. No? Ginalauman panganaan nga sining hapon, batsagan tapang inamaburubas kung sinigawa nga ulan. Gani maghalo nga sa aton sining nga mga kabumbo. Kag di magsulay sa ulan, kiti amuning isa sa mga rason gid kun nga magbalatian ikaw. Subong nga daan nga kadamo sang uso sining pamalatian. Di dapat malikawan naton ini, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Damo pa kita sa nga balita nga iplastar o galing hindi na pagpanugot sa aton siningan tsimpo. Itugyan tayo ni sa iban sinimanus sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plasuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plasuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plasuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plasuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 tubtub 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan.
Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Maulan-ulanon ang aton nga kahaponanon, pero okay lang gid na better to be cool, no, than so very hot. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Tuesday. May klase na ang mga college students nato, no. Kay ti grade 12 down, why klase gin-cancel. It's the 27th of August 2024. Balik man kita diri sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Thank you gid sa aton dira nga mga letter senders, especially sa mga listeners naton dira. Every afternoon nagahulat gid ka nagaupo diri sa aton. Ay, my heart is so full. Salamat gid, mas fuller pag gid ang heart ko if mabaton ko na ang inyo man nga mga istorya dira binigid sa mga wala pa naka-share sa ilang mga beautiful stories diri sa KLP. Please, mangin kabahin sa sininga palatuntunan, isulat ang inyong mga istorya. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gihapon nga magsulat sa inyong mga kasaysayan, ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or kayon may kalagtuan ka mo diri sa syudad, pwede gid, no? Nga ma-drop nyo diri ang inyong mga istorya. Ara lang sa kay Mamanggar diri sa Sky City Tower. Mas madasig pa nga makalabot sa akon nga mga kamot. Anyway, so welcome na aring aton nga song para sa inyo from Earl Lorraine Kilarito. This is Tita Regine, this is KLP, and here's Dahilan. Good afternoon.
Puslang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Dahilan. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Ikaw, anong dahilan mo? Nga wala ka pa kasulat. Good afternoon again and welcome to sa kahapon lamang program. Si Tita Regine, ang inyong kaupod. Kag, ari ng ating first story from Aris 8. Aris 8, nag-email ako dira sa imo. Kaya nag-request ka, pahibaluon ka gid, kung basahon ko na ang imong story. So I hope nakatika ka sa imong email dira. Ari yung mga istorya, and it says, Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati. Tita, almost 3 weeks man ako ay makapadala sa imo sa akon nga kasaysayan. Tita, kung mabasa mo na ini, pwede mo bala ako ma-email? Salamat, gid. So, busy na subong si Aris 8, kaya nag-start na ang klase. Although, sa iba niya subjects, why pati mga teachers nga gasulod. Tita, first day of school pa lang, damo na balaydan. Kung kaysa makambal ako nga, ano ni Sanda, white student nga. Gulpe lang mag-announce ka balaydan, kag buwas dapat bayad na. Tita, third day of class, puro man lang kami orient, tita, orientation.
Kagindala ko si ER sa school. Kay hambal ko, way pamanggawa pulos ang class namon, si ER mo ning anak niya, no? So, tita, gindala ko si ER, bangod way ti mabantay sa iya. Si mama, may kaduan nga importante. Kaya si tita R, may araman kaduan. So, no choice gid ako. Tita, antes ko gindala si ER, nagchat ako sa JC nga pagkabuas, siling ko dalawang ko si ER. They agreed, Tita Regine. So, madala ko na si ER, way man ako naayawan kabantay, kay ginabuol man ka senior namon, kag ilagaw, kag feel, kay isa naman ka senior, magbantay, kay siya daw ang papa. Ha ha ha. Tita, pagpauli namon, damo nga mo nga pagkaon nga dala, kay bisan sino lang nga senior nga magbuol sa iya, may pagkaon ta na magbalik kanakan. Tititaas ta na lang dya ang akong nga sulat, ang matinahuron, Aris 8. Thank you so much, Gid, sa imo Aris 8. I know, nga ti medyo sako ka, kay ti nag-umpisa na ang klase. Mayo man ang imo mga friends sa mga classmates, no? Kay ti hampang-hampang lang ka mo. May kalingawan sila, kay ti bit-bit mong imo nga bata, and then nagpasugot man sila. But let's hope nga ti, kung ara na Gid, no? Masandukot na Gid ang klasihay, nga kabay, no? Nga hindi ka mo magproblema, ikaw especially, kung sino mabantay sa imo nga bata. But anyway, do okay mo lang sa imo nga mga classmates, may masab sa imo nga mayaya or may mayayo. So enjoy ang pagbabalik eskwela, kag enjoy at the same time ang imo nga being a mother and a wife. Sabay-sabay, no? Sige, suyahan mo kami, ha? Kung kayang-kaya, kung caring-carry. Kaya kadamo man sa inyo bala nga amo sina, pero bisan mabudlay, ano kabudlay, ginakaya gid. So I hope ikaw kakayanin. Salamat gid sa imo, Aris 8. It is now 21 minutes after 2 o'clock. Diretso kita sa aton second story from Nanay Del of Zaraga. Di naman ayhan kita dalon ni Nanay Del. We will see. Dearest Tita Regine. Hi and hello to all Bombo staff and all lovers ng KLP, mga classmates and avid listeners. Bisan maulanon nga adlaw, beautiful day gihapon. My dearest and dear Regine, July 3, the most awaited day of the month. Everybody woke up very early. Masigtamyaw ang tanan, good morning. Di si Nanay Del nag-play sa piano sang happy birthday song 3 times. So loud that everybody can hear. Same time, do pumukaw wala in the reg, and we call it Manyanita or Harana. We were all full of smiles, happy hearts, and inspired mood. Oh yes, the early morning sun shines so brightly. The sky so clear and the air cool and fresh. Even ang mga pispis, they seem so happy. Nagka-cooperate sa amon nga happy and excited moments in the house. In the reg, the whole household seemed to be very, very busy. For at the stroke of 9, we are all set for Dumangas Coastal celebration of our Nening Mel's birthday. Tinday overexcited gid ang tanan. Excuse me. Inday do nagalamat ng panulok ko. How? Pero go on, Nanay Del. That's your assignment. At exactly 9 a.m., we left the residence down to Leganes Coastal Road. Naglabay kami sa Montfort Bridge. Inday nga forte ko gid ang mag-sightseeing. Dodabot ko gid ang langit. Makita ang baybayon, ang lawod, ang Guimaras Island, especially ang Dumangas Wharf or Pier. Yes, of course. Gin-request ko si Toto B to please drive forward to the Philippine Ports Authority sa Dumangas Pier again to Coast Guard kay para makalantaw kami sang damo nga mga mangroves and gin-recall ang many years ago nga excursion namon with the Zaraga Senior Citizens Chapter. How refreshing.
and feels 20 years younger. Yes, the Naluoyan Beach before. So again, request ko si Toto Bing to please drive slowly and little further. We stopped on a vacant space and took several pictures with background the calm and bluish sea with its soft waves rushing the shore. How beautiful nature's wonders. I love it. In the red sa pahinay-hinay, nagapangita kami sa best place to celebrate. At last, we parked sa isa ka unique na lugar, a curve of the road sa Sapaw. May isa dira ka restaurant named Amoni. Secret lang na ha? Everybody liked the place, so we're all in. Oo, namin gitman ina nga lugar. I've been there. The beauty of the place is that samtang nagapungko ikaw ka nagahulat, makita mo ang view below. The soft and gentle waves and school of small fishes attracts all of us. The teenagers enjoyed so much. Extent of throwing leftover food. Hala, inudyak ang young people. Inday we almost spent 3 hours with full of glee. We love the place. We like the place and plan to be back some days. Bye-bye. Happy birthday, our Ning Mel. God bless. Inday, we're now going home to Zaraga. Dungin hungod gid namo ng tanan. Siling ko, no effort, no result. Abaw, in the reg, ginihimo naman nila nga password. Liwat nila siling ni nanay. Liwat nila. Siling ni nanay, no effort, no result kuno. Take it early pa man. We decided to visit a bedridden cousin sa Leganes, and we did. Abaw, nagkinagula kami tanan kay ti flying visit, and a surprise one. Over 2 years man, nga wala kami magkililita, ti short time reunion. This cousin is Auntie Side. Hindi kung gwapa ka, bisan may edad ka na, bedridden pa. Oops! Charming magyapon and pretty, di ba? So stories here and there, recalling the sweet memories kag maghinarakak. An hour was long enough for the patient, and we left her room with full of smile and a happy heart. God bless. Inday ginhungod ang tanan, hapit naman kami sa neighborhood nga we love her too, nga ginkemo. They belong to a good-natured family, kag Inday, years man nga wala kami magkitaay. So this is an opportunity for us to see each other. Nalipay gid siya sa makita kami. Bata pa ini siya and single. Inday reg, do ano ang kalipay sa mga sick relatives ang ginbisitahan namon? Hindi mabailuhan. Kwarta umanggad. Inday, thank God for giving us the time to visit sick relatives. We went home happy, fulfilled, and we did our spiritual phase. Inday reg, nagapauli na kami, naagyan namon ang isa ka old man. Ahoy, do homeless how? Siling ni Inday, nay, padulugan tabla nay, pamangkot ko. To, diin imo balay. Sabat niya, sa unhan. Pero hindi kami kakilala, ti makaluluoy, gidang kahimtangan, ah. Tanan kami naluoy. Ginduhula naman namon sa barbecue, sliced nga cake, fruits, nga ginbakal namon along the way. Abaw, pasalamat sang old man. Pero sorry, wala tubig sa glass, only bottle. Inday, direkta kami pauli. Happy, for we've truly have done our mission as Christians. Pagsampot sa balay, dead tired. Pero we're all happy because sharing is happiness. In the Reg, thank you so much for reading. Nanay Del, sang Zaraga. And to all my KLP classmates, I'm inspired to compose. Hi and hello! Sang iban nga mga sinimana, halos adlaw-adlaw ginaulan kita. Dumadulaan ako pag-asa, basi hindi ko makita si Haring Adlaw. Sa aga, sa akong pagmata. Nga Nanay Del, kalipot sang imo pasensya. Malambot mo pagani 91 years, sining palabuton nga Pasko.
Ugali, dungan kay Baby Jesus, natawo man tungang gabi sang 24 de Disyembre. Rainy and gloomy days have passed away. Thank you, Lord. Thus, we welcome, acknowledge, appreciate the beautiful, peaceful, and wonderful day for making our hearts, mind, and spirit gentle, kind, and full of generosity. Amen. God bless. In the rest, I always remember and trust our Lord. In that, I always pray for you and family. Love you forever. Nanay Del Sanzaraga. Kanami, maniyas ang life ni Nanay Del, no? At 91, lagaw-lagaw. Amo nang manami, amo nang bintaha. If there are so many loving and caring people around, gati hagadon ikaw, bitbiton ikaw, and together, no? Malagaw-lagaw ka mo, kaganami man to, ngati nakabisita ka mo sa inyong neighbor, sa inyong mga family nga bedridden, instant, no? Amo nang manami, kung kaisa nga wala lang gidya bala planuhay, instant lang gidya. Do kadamo, pasang imo gani, no? Nga ma-achieve. But anyway, tinatagaan nyo gito kalipayan, no? Ang imo paryente to, tapos ang neighbor nyo to, nga tido sa ano bala na sorpresa nyo sila. Nga, way ka mo nakapabalo, nga makapamashare ka mo sa ila, and then kanami man sang inyo nga togetherness. Kamo, pagpauli nyo, full na full ang inyong heart and spirit. I'm sure sila, no, nga inyo ginbisitahan, sila nga inyo ginhatagan sang kalipay, ang hearts nila are also so full and they are very thankful. There are good people nga maka-remember sa ila. So thank you so much, gid sa imo. Nanay Del, good health, ha? Always. Nagikan sa amo diri sa KLP. It is now 31 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas sang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaang It is now 39 minutes after 2 o'clock and next story is from someone hindi pumapalya. Every week may araidya para sa aton from NB sa probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine.
staff and members of Bombo Radio Philippines, to you Tita Regine, all listeners and letter senders of KLP, a blessed afternoon to all of you. Mga palangga ko nga KLP lovers, siguro hindi lipod sa aton ihibalo that God is our greatest provider of our needs, from food, clothing, shelter, education, etc. He created everything for all of us to survive. How wonderful are God's creations. In the beginning, the Lord made the earth, the heaven, the hills, and the seas. He created man with complete faculties. The head, to think. The eyes, para makakita. The ears, para makabati. The nose, para makapanimhot. The mouth, to speak. The heart, para makabatsyag. The hands, to work, etc. Sa katuyuan, paggamit sini mga faculties functional. Ang aton mahal nga Diyos, maalwan sa paghatag sa aton sang malapad nga kalupaan. Kung sa diin, makatanom kita sang paray, mais, mga kararuton, urutanon, fruit trees, etc. Kag sa pagtubo sini, makapamunga nga aton pagkakaunon. Naghatag siya sa malapad nga kadagatan, kung sa diin, makakuha kita damo klase sang isda, crabs, pakinhason, kag seaweeds nga aton pagasudanon. Hindi matupungan ang kaalwan sang aton mahal nga makagagahom. Gani aton initanan, dapat i-appreciate, alagaan, kag pasalamatan sang lubos. Much more so, with the gift of life He has given us and all of His provisions that we can survive. Si Diday, suki namon sa isda. Nagsagad kumod. Way kuno siya padali sang iya anak sang kwarta, idugang sa iya kapital sa isda. Ano kay nasaklam na pagmadyong? Kag sinong iya basulon? Siyempre, ang iya kaugalingon. Nangin maalwan iya anak paghatag sang kapital kag iya tanaw ginabusaran. It's now a realization, a lesson to stop madyong. Di ba la, tita? Mirisi, mayo lang kung mapadalaan siya liwat, pero kung hindi, maano siya? Ay, sus, do parehas man kay Paul nga abusador. Do maanuron ang anak kabataan nga untatana ang sige inom sa makahurubog nga alak kay nagamaoy. Nagasinggit inaway kag dako gid nga disturbo sa katulugon sa mga tao. Kay way panagauntat, di masaway. Maskin ginawarningan ron sang barangay kapitan nga hindi magsige maoy. Tanhaga, ginahatag man sang iya mga bata ang tanan niya nga kinahanglan. Insaga mo paran. Di ano dulang. Nagahatag lang problema sa mga bata na kag sa barangay. Bad, not nice. Dapat hindi ikaw magsigi pasaway. You must be thankful to your children. Do not abuse the provisions given to you. Please, cooperate, be happy, and enjoy life. Otro man dya siguro. Naghalin man sa tama kapigado nga pamilya nga haros hindi man makaeskwela sa kolehiyo. Ginhawa na kaayo kay Lord nga makasulod sa janitorial work sa kolehiyo where he enrolled. He asked and he was given. Karon nakatapos na siya sa criminology kag nag-apply nga magpulis. Dualang-alang siya mabaton tungod sa iya height, although okay ang mga grado. Ginpangayo naman niya kay Lord nga makapulis. Swerte gid nga nakalusot kay kulang ang mga pulis sa Ilabanwa. Kanami isang performance na for 1 year, but due to the strong influence of his group, nakakaton siya magpinulis nga bawal sa kasuguan sang Dios. Ang mga ginpangayo mo, ginhatag sang Dios sa imo. Karon di ang provisions ginabusaran mo kay Jan kauron sa pwesto? Ay nga anuman. Way na ikaw makadumdum sa mga kaagi mo? Dapat imo balusan sang mayad nga serbisyo sa Dios kag sa tao. Remember, our greatest provider
is expecting you in return to do your work well. Nalipat ka na? Why not reflect the good image of the police in implementing the law of the land in consonance with the law of God for maintaining peace? My friends, from God's promises to you, no one can be a slave of two masters. He will hate one and love the other. He will be loyal to one and despise the other. You cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Amo gani ini nga giniambal ko sa inyo, do not be worried about the food and drink we need in order to stay alive, or about clothes for your body. After all, isn't life worth more than food? And isn't the body worth more than clothes? Look at the birds. They do not plant seeds, gather a harvest, and put it in barns. Yet, your Father in heaven takes care of them. Aren't you worth much more than birds? Can any of you live a bit longer by worrying about it? And why worry about clothes? Look how the wild flowers grow. They do not work or make clothes for themselves. But I tell you, not even King Solomon, with all his wealth, had clothes as beautiful as one of these flowers. It is God who clothes the wild grass, grass that is here today and gone tomorrow, burned up in the oven. Won't He be all the more sure to clothe you? What little faith you have. So hindi ka mag-umpisa sa pag-worry. Tingin mahalin akong food, or akong pagaimnon, or akong pagasuksukon. These are the things the pagans are always concerned about. Your Father in heaven knows that you need all these things. Instead, be concerned about everything else with the kingdom of God and what He requires of you, and He will provide you with all these other things. So hindi kita mag-worry about tomorrow. It will have enough worries of its own. There is no need to add to the troubles each day brings. Matthew 6:24-34. The Lord is faithful to His promises. He is merciful in all His acts. Kinabuligan niya atong who are in trouble. He lifts those who have fallen. All living things look hopefully to you, and you give them food when they need it. You give them enough and satisfy the needs of all. The Lord is righteous in all He does, merciful in all His acts. He is near to those who call to Him with sincerity. He supplies the needs of those who honor Him. He hears their cries and saves them. He protects everyone who loves Him, but He will destroy the wicked. I will always praise the Lord. Let all the creatures praise His holy name forever. Psalm 145:13-27. Thank you, Tita Regine. More power sa imo program, and may God shower His blessings and bright ideas to you to be shared sa imo mga listeners. Very truly yours, in B, sang Iloilo Province. Well, very true gid ang imong ginapanghambal sa amon today, NB, about worries, about being thankful sa tanan nga mga ginapanghatag sa aton sang Ginoo. Diba, gambaga ni siya, be thankful in all circumstances, bad or good. Ang ending sina sa gihapon is good because ang Ginoo is good. Period. And why worry? Ano gini nang madugang sa aton nga kabuhi? Kung nagsagay kita sang worry dira, ang worries would only grab us of the opportunity to be happy in the present. So being mindful, no? Mindfulness. Okay? Be in the present. Hindi nga siling, hindi nagalutaw ang aton nga kaugalingon, hindi mo na ma-enjoy what is in the moment. Bisan simple lang ang paghihigop sang kape na, no? Pero kung ginanamnam mo gid,
namit na yung kape, no? Tapos ara ka sa butlakan sang adlaw, nakapalibot ang mga kabulakan, kag ang mga katanuman, all the greens around you. Isn't that something to thank the Lord for? O di ba? The fact nga nakapangapi ka, pasalamat ka, meaning buhi ka. Di ba? Kag nagay ka ka-worry, dira, hindi mo na ma-enjoy ang imong pagpangapi because you are not in the present. Galupad ang imong kaisipan, nag-worry ikaw over something. Anong matabo? Wala mo gina-enjoy ang ina nga moment, kag hindi na ina, mapanumbalik pa. So, drop all our worries. Dapat, why kita gapanumdum sa amo sina? We just simply trust everything to the Lord and entrust everything to Him also. Give our trust to Him. We remain faithful to Him as He is always faithful to us, and entrust everything sa iya. Kabalugin na siya what is best for us. Right, NB? So, salamat, Gid, ha, for another beautiful sharing para sa amin this afternoon. It is now 10 minutes before 3 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahandom. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang... Kahapon lamang program, still with Tita Regine. May kuhaon kitang report. Si Bombo Angel Tan, may balita na ito sa pagdeklarar sa syudad sa Iloilo sa state of calamity bangod sa nagadamo nga cases ng dengue. Bombo Angel, good afternoon. Permado na Tita Regine, kag sa mga kabombo naton diri kag aprobado na ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang rekomendasyon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga pagbutang sang state of calamity sa Iloilo City bangod manabi sa mataas or sige pa na nagataas ng kaso sang dengue kag kabahin diri Tita Regine nga nastoryahan man sa biniting sang CDRRMC ang paglift naman iya sang state of calamity sang Iloilo City kung pertosis ang pag-istoryahan sa mga kabombo naton. As of the moment,
nagalabot na sa 903 ka mga dengue cases ang na-record sa City Health Office, kung sa diin 4 dili ang recent data nga binapatay man sa mga kabombo naton, pero ti ang matapo diri since naghatag na sa recommendation ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, itugyan siya sa bahin sa Iloilo City Council ang pagpasar sining resolution man sa CDRRMC para nga ti formal na nga ibutang ang Iloilo City under state of calamity kagabahin man diri sa mga ginahulat pa natin information halin sa may City Health Office ang mangin budget sang syudad para nga ti mahatagan sang nagakaigo abi nga igtalupangod kag mga solusyon ining nagataas nga kaso sang dengue, just like sa mention ni Mayor Jerry Tranyas. Subong gid lamang nga paghatag o kung pagtutok gid sa mga kung pagbakal sa mga misting machines nga ipanagtag sa tagsa ka mga barangay kag mga eskwelahan para nga tiibuligan lang ini sila kuno sa city government kung anong obrahon, pero ti sila ni ang magapanguna sa paninlugid sa tagsa nila ka mga area. Kag with this one lantawon man naton sa bahin sa City Council kung ano sini kay boss nga adlaw ni Tita Regine ang mga session mo. Kaya bali Mayor Jerry Tranyas, patigayin man ang meeting subong adlaw para nga mahingagaw sa session sa City Council buwas nga adlaw ti ang moto ng 103 ang kaso as of the moment. Kag everyday nagasaka ini bangod man sa dita nga ti nagasulod sa bahin sang City Health Office, Tita Regine. All right, Bombo Angel, thank you very much. May dugang ka pa? Amo lang na support Tita Regine ang taon natin mga resulta man sang recommendation nga ni kaga ang padayon nga nagasaka ang kaso sang dengue sa bahin sang Iloilo City. Ini si Bombo Angel Picturetan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa imong balita, Bombo Angel Tan. Sa gihapon halong kita, mga kabombo, 903 or more nga cases ng dengue, hindi na kita magdugang. Palihog lang gid, no? Anyway, sa mga luyagman nga mag-share dira sa ilang mga istorya para diri sa kahapon lamang program, I will be waiting your stories sa ato nga email address, bombo_iloilo@bomboradio.info. Amo ina ang pinakamadasig nga pamaagi sa pagpadala diri sa inyo nga mga istorya. Or kung wala sang gadgets, pwede gid, no? Nga isulaton sa gihapon ang inyong mga stories and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Toto sa probinsya sang Iloilo ang aton nga winner last week nga aton nga gin-announce kahapon. I will be reaching out to you kay I saw nga nag-email ikaw sang imong nga story, so may bilin ikaw nga email ad. Alright. Maraming salamat sa inyo mga kabombo for today. Balikay kita tomorrow. Of course, nagahulat na si Tuyang Ermitanya. After that, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.